te ya. I te ya. Sokpan. Sokpan de nọ khe ye. Eno i yo wẹ eva yọ, ogie mwa. Wẹ ya yo wẹ eva yọ yi? Ẹmwẹ wẹ guan na ya. Ogie mwa, olo i kpa. Ah! Ah! Hey! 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 Ovẹn gha gualọ idagbo miẹn, otọ ne ọ miẹn ue nọ nẹ. Uwa ghe ovbi ẹre o. Enọ yan uwa gha mu uwa egie wa ghe ọta. Uwa ghe ọba o, uwa ghe ovbi ẹre o. Uwa ghe ọba, uwa ghe ovbi ẹre o. Enọ yan uwa gha mu uwa egie wa ghe ọta. Uwa ghe ọba o. Irẹn ovbi mwẹ kọ wa bo khian. Kọ, kọ ovbi mwẹ. Ovbi. Ovbi. Gberra vbe ugha. Ovbi. Uwẹ Ajosin, u vbe die owa ya, a i miẹn ovbi uki, a i miẹn ovbi owẹn. Je, I gha rrie ẹzẹ, I i ghe owa yi. Ena ne u do na vbe mwẹ, ẹ ma, ori ne u fi uyinmwẹ werriẹ, ori ọ fi werriẹ vbe mwẹ, ena ẹ ma, rhunmwuda vbene uwẹ wa sẹ na nian, Usẹ ne ọ mwẹ ọdọ vbe mwẹ. Emwa na gba biẹlẹ uwa. Eso vbọ, iran biẹ sẹ eva nẹ. Usẹ ne ọ ye owa ọdọ. Usẹ ne ọ ye owa ọdọ vbe mwẹ. Levba sẹ evba, ghẹ do rhie ozan gie imẹ vbe erha. Ghẹ do rhie ozan gie ima. La oghogho vbe mwẹ. Na do kha wẹ I ma koko ẹse. Uhunmwu na nian vbe mwẹ. Iye, I ye ovbi ọkhan, levba sẹ evba, ẹ i zẹ yo. Ẹo, ẹ ovbi enogie khin, ẹ i mẹ ovbi ọghe ẹvbo na. I mwẹ ẹtin ne a ya, eke ne ọ rhirhi khọn mwẹ khian yo, ẹtin mwẹ nọ. Vbe ghe ovbi owa yi. Ọma, danmwẹ ya tama ọkpa ma wẹ. Uwẹ ovbi enogie khin. Ẹ wa nọ. Ẹ wa khin, ovbi enogie khin. Ukpọn ọkpa nọ, ọ khẹke ne u sẹ vberriọ wẹẹ, te ọmwa du uyi egbe ẹre yi, te a mu uyi ye egbe, vbọzẹ mwẹ ta ẹmwẹ na. Rhunmwuda, vbene uwẹ wa khian khian rre vbe ẹvbo na, banbanna banbanna ghẹ vbe edian, a nọ o, edian nọ, a nọ o, uvbi nọ. Uyi rrọọ vberriọ vbe mwẹ. A na gha miẹn ọmwẹ ẹghẹ hia, uyi, ọmwẹ ẹghẹ ne ọ sẹ, uyi ghi rrọọ. I wẹ ne I tama wẹ vberriọ. Ọ gba ẹre vbe ne ma, I kha vberriọ. Irẹn te mwẹ wẹ ẹse, ghẹ do rhie ozan gu mwẹ ọvbokhan na, na do kha wẹ I ma koko ẹse. Iye, gberriọ kotọ. Mẹ ne uvbi ne ọ rre ẹvbo na, a miẹn mwẹ fo mẹ. Che la te mwẹ ọvbehe. Mẹ mwẹ. Ma na miẹn wẹ, I gha gu ẹguan ọvbokhan na, u rhie ẹmwẹ ne I ta. I wa rhie ẹmwẹ ne u ta ye. U rhie ẹmwẹ ne I ta vbe u rhie. Ukpa mwẹ ko inẹ, ne egbe mwẹ ni o, iyo, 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 ne egbe mwẹ ni o, iyo gba mwẹ ko inẹ, ne egbe mwẹ ni o. A da khian eva o, a da khian eva vbe ẹguae owa o, I ma rẹn ne I gha la vbọ, ne egbe mwẹ ni o. A da khian eva o, a da khian eva vbe ẹguae owa o, I ma rẹn ne I gha la vbọ, ne egbe mwẹ ni o. Baba, wẹ rre odi okhuo vbe je, ne I gha gualọ uwẹ lẹga vbe odi ba ẹvbo otọ. Emwi ne ọ khin, erriọ nọ mwẹ. Baba. I gha rre, ẹ na wẹ nẹ, ne I vbe khian ehe hia lẹga. Ẹre nọ, ẹre nọ mwẹ. Baba, emwi ne I ra nọ gualọ wẹ ba, ohẹn te eso ne I te nọ wẹ, baba. Ẹ wẹ, ugba ba ni nọ rre odẹ zẹ vbe odọ, kugbe akẹghẹ ne I ya le evba gberra, ivbi obu, ẹ i mobọ miẹn evba, iran sua ba evba. Baba, I na wẹ a nọ, ne I miẹn na rẹn, zẹvbe ọmwa ne ọ vbe yin ukpẹko ruẹ, wa vbe kpa abo enikaro nẹ, I miẹn eke na vbe emwi eso, rhunmwuda vbene I ya miẹn iran evba, I na wẹ ne I nọ, de ivbi obu ọnii ọ yan ugba ba ni, de ima ọ yan ugba ba ni, I na wẹ a nọ, baba. Yo, ọmọ, I gha re vbene a wa khian na, ya rre ugba ba ni, ọ ghi ma re nọ. Okhiọ ọvbehe, eke ne ọ na sẹ otọ, I gha re vbe rhie ruẹ sẹ ọe. Emwi ne ọ gha khin, ẹre na ghi wẹẹ, vbe ẹghẹ mwẹ, Vbe I ghi rhie gie yan ẹvbo na, ghẹ vbe idu. Na do bẹghe eruẹ ni bun. Na wẹ ne a ma khẹke, I na khẹn hia mu tan. Evba ọ ma gba hia fẹẹrẹ, I na khọn ọnrẹn mu tan. A ke do miẹn wẹ ehẹn ne ẹdẹn ghi na do gha rrọọ. Vbe iyeke evba, ẹ ghi na ke ivbi obo na ye ugba aba nii. Ugba aba vba, ne iran gha winna vba, iran gha hako rre, vbene ehia ya winna vba, iran hako rrie ẹguae. Baba, iban odo eve mẹ hẹn. Iran hako rrie ẹguae. Baba, vbene I vbe nọ kherhe kherhe na, I hẹn vbe a nọ o. Ẹ ma. Zẹ vbe ọmwa na miẹn wẹ ọ vbe yin ukpẹko ni, wa vbe kpa bu enikaro nẹ baba, eni ya ya mwẹ ya nọ. Ọnọta, ẹkọn, vbene u nọ na, I na gha ta ọkpọkpa ma ruẹn. U ya wan. Iyẹn baba. I gu ẹe guan, ne I ma ye egbe rre ya khama ruẹn, u gha yi ne ọmwa ne ọ khe vberriọ, I ghi rẹn ya khama ruẹn. Iyẹn baba. Ma rẹn mwẹ. Iyẹn baba. Nọbẹrọ. Iyẹn baba. Nọbẹrọ. Kwẹsi baba. Ne I ye khian kherhe. Ọ ma baba. Ma họn. Ọ ma baba. Wẹ a rrie owa. Ọ ma baba. A khian. Kwẹsi baba. Ne I ye vbe khian kherhe. Baba, ẹ kpẹ gbe o. Ẹ o, ya rre ban. I gha rre evba ban. Udunekhue, ọ vbe hiẹ ne a wa gha ru ẹvbo ne uwa wa ya vba. Ah, ọse mwẹ, vbọ ye? So, I miẹn ijuẹ ban. Okay. Ke kide na mẹ vbe wẹ, ọ ye rrie ẹki. Na ya nọ ẹvbo wẹ vbo, ọ vbe gbe ma rran wẹ na wẹ, ah, te mẹ wẹ nodẹ, te a sa sẹ egbe. Wẹ sunu na ni zẹgẹ do rhulẹ miẹn wẹ. Awẹ ma nọ vberriọ. Uhunmwu nẹ. Yeah, ọ wu mẹ nẹ. Wẹ gbe tẹ mẹ. Ghẹ ya, ghẹ ya, ghẹ ya, ghẹ ya, ghẹ wa ya hun. Mẹ na. Ẹ tu winna vberriọ o. Mu winna, ijuẹ ẹkue nu jugbo, ẹkue nu jẹzẹ, ẹkue nu jo eran, ẹkue nu jẹki. Wẹ kpa wa wẹ ni, wa ghe ẹdẹdẹgbe wa ya jẹ, wuse mi egbe. Egbe ya ọkpa sẹ mwẹ, egbe ya ọkpa. Ah. Ne ijuẹ ya mu wẹ vbene a mu ekọn khọ, uwẹ ye ẹbu, ẹbu, ẹbu. Egbe ya. Ẹko ne uwẹ mi rhọkpa. Egbe mwẹ wa tọn, egbe ma rran mwẹ, egbe mwẹ ma rran mwẹ sẹ. Ọ ma i ma vbe ebe nunu. Ọ le mẹ nẹ nodẹ, wẹ irẹn rhie ẹki iran ya dẹ emwi ne iran ya lẹ ye obọ mẹ. Ijuẹ na, ijuẹ mu wẹ gbe. Mẹ kpa mu mẹ vberriọ họn. Mẹ gha wẹ emwi o, I wa yo. Ọ wẹ iye mwẹ mu mwẹ, erha mwẹ vbo. Erha mwẹ mu mwẹ sẹ. Kọse mwẹ kpẹ nẹ. Egbe vbe ẹvbo na. Ọ ma nẹ. Ọ zẹ ye nẹ. Ọni wa ti lele mwẹ a ye ke ni rrie. Wa rrie. Wẹ ẹvbo ne ọ sikẹ, wẹ agbera ẹvbo ne ọ sikẹ ima na, nọkpa na hi miẹn ni. Ẹvbo Udu na. Oh, Udu. Erha mwẹ tama mwẹ. I wa rẹn ni ẹvbo ni, ne ọni ọ wa rre ukpo. Agbera ne ọ sikẹ ima na na ghi miẹn ni. Ọni nọ na. Okay. Gie mwẹ, gie mwẹ, ni zẹgẹ. Erha mwẹ ta wẹ nọ ni, ni ẹsinmwi gha rre ẹvbo ni. Ọ ke fi ya. Ẹmwata. Ọ wẹ evba ni ọ wa ye, evba ni ọ na rọnmwẹ ọdọ. Ọni ẹvbo ni. Ọ ma na, a wa vbe sẹ ọni wa vbe van ya to. I wẹ ọ fi ya nẹ, u ma rẹn ni khẹ, ọ fi ya nẹ. Ọ ma, ọni ma rrie ma vbe nọ lele mwẹ ju. Wa sunu da vbe odẹ na vbe okhiẹ egbo na tẹn mwẹ, mu kpa wa la, wa mu ọmwa, wa vbe gba vbe eva na, ma koko wa guan, khian ke sẹ evba ni a rẹn. Ma rẹn vberriọ. Ọ ma ya khama erha mwẹ, wẹ, iye mwẹ, idobo erha ẹdẹ vbe obọ iye mwẹ, erha mwẹ ni, erha mwẹ kuẹ rhie ikpa ye owa rre. Ẹ kuẹ. Tẹmwẹ erha mwẹ ju wẹ mẹ o. Vbene iran ya mu wẹ. Ọ wa rre. Vbene a mu ekọn họ. Erha mwẹ a rre, ẹ ya khuọ owa khian. Ẹ i ke na suẹn tama, I ma na tama ẹ kuẹ. U tama imẹ nọ. Wẹ erha ka bọ ẹmwẹ vbe ọsẹ wọ. Wa tama imẹ nọ, ọ kue. Ya vbe ye ni jo rhunmwuda ikpa ye owa rre. Imẹ ke ni jo. Wẹ ya o, mẹ te a ru gha o, I wa huọn mi. Wa ru wa ovbi ota. Ẹmwẹ ne ọ da tọ egbe so vbe do tọ mwẹ vbe owa ọfo. Erha mwẹ ma rre biẹ mwẹ. Uruko ni u lele a, ọ ma sunu dẹ. Ya vbe lele wẹ jo. Rhunmwuda owa na mẹ ọkpa rrọọ. Ah, u ya o, mẹ ba. I kpa ye owa rre. Wa rhu owa, wẹ wa ya sotọ. Erha mwẹ kue ni ladian. A vbe a tama imẹ nọ kue. Dọma na kue, wa tama, u tama mwẹ, I do gu wẹ. U ma miẹn erha mwẹ diọn ọmwa nọ, ẹ kue. Ẹ o, I ma rẹn ni, emwi rhọkpa ne ọ gha orhiọn. I ma o. Okhuan ya lele wẹ Jose. Akọ wa nọ mwẹ erha nọ mu iran vbe na mu ikọ. Ya lele wẹ jo. Arria vbe khian na miẹn ọnii. Ya lele wẹ jo. Wẹ mẹ ovbi iye mẹ mwẹ. I mwẹ ovbi erha, I mwẹ ovbi iye. Iran iye biẹ uwa ne ọ bun. Iran ma biẹ mwẹ ne ọ bun. Ya lele wẹ. Ọnọ ọsẹ khe nọ nu ya na dan, mẹ na zọ sẹ ni bun. Ẹ wa ru owa. Ẹ vbe nu ghẹ. Ya lele wẹ ọsẹ. Ẹ la wo wo. Erha evba rre ba na. Wa tama wẹ mẹ nọ. Mẹ nọ, wa kha mẹ nọ ọ kue. Wẹ sẹ na ta, wẹ ma vbe wẹ vbe na na ma hẹn vbe ma. Mẹ a zẹgẹ, a ye mwẹ gie vbe ya de vbe ke odọ. Ẹhẹn. Usun mwẹ. Ẹhẹn. Ya su wẹ ọsẹ mwẹ. Ya su wẹ. Tota, tota, aro wa nọ, ẹbu, aro wa tota nọ, a rre vbe. Tẹbe ẹ, ọ wẹ uhun, wa do tuọ mwẹ, I su wẹ, mẹ a do tuọ wẹ wa miẹn uhun, to wo unu kpaegbe. Kpaegbe. Ọvbokhan mwẹ ne owa. Ugbọngbọn mwẹ ne I ya yo. Ọ fuẹ gbe. Wẹ sẹ nẹ, ẹtin wẹ nọ. Ẹtin ọba ẹ, ọ sẹ odi ya gha. Ota emu, ota emu. Oge, I gha do ghe vbene ọ ya ẹko igun mwẹ ga ga ẹguae na khian. Ẹko ya ghi sẹ ẹmwẹ uyẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Uyẹn vbe na sọn. I wa vbe ruẹ nẹdẹgbe. I na wẹ oko. I na wẹ ne I ghi vbe ya rhie ruẹ la ẹguae na. I na wẹ ọ vbe ibu nẹ kherhe. I na wẹ ọ vbe ibu nẹ kherhe. Ughẹ ghẹ, ovbi mwẹ ghẹ, Uvbi. Ẹhẹn, Uvbi. Baba. Koyọ mwẹ, ọmọ ne ogie. Ọ khama ne I ya yo. Kọ mwẹ, ughẹ yo mwẹ. Irẹn vbene u ye na ghẹ, u gha ghi dobọ gha wẹ ghe ọsẹ mwẹ ẹdẹ nẹ na nian, a ghi gbuẹ ba ẹre. Vbene ọ ta ye, I wa ghi gbuẹ ba ẹre. Ọnii nọ wẹ usẹ ovbẹn ne ọ gha vbe kha wẹ ghẹ okpia ni hu ẹmwẹ ọnrẹn, ne I gha ru nẹ ne ima gba gha rrọọ vbe ẹdẹ agbọn. Ma họn mwẹ, dẹghẹ ne iran ya miẹn egbe uhunmwu vberriọ. Sẹ vbe wọn ni ogie mọ. Tae, tae. Baba. Ẹ ti mẹ mu egbe. Sokpan ọkpa nọ, okpia ni rre ẹvbo na, ọ ke iran ba ẹre. Iran ye mitan mitan, iran ye ode, iran rhunmwuda. Emwa ne uwa ye gu mwẹ guan, erha mwẹ gu mwẹ guan. Baba, mẹ a wa gbe owẹ ye otọ, ẹgiẹgiẹ irẹn wa viọ iguẹ ye otọ. Ẹnẹ khian do mu igho yọ wọn, ẹ wa kẹ ni ba ẹre. Baba, wẹ wa kotoro. Oye mwẹ. Baba. Ghẹ re, a gha wẹ na ghẹ re nian, ovbi ukpea rre ọvbọgban. Ọ ru je na. Ọ mu ukpea rre ọvbọgban, ẹ a gha kha wẹ ọ ye a gu ọmwa rre ẹguae. Ọ sẹ ne uwa ya rrie ọdọ gun mwẹ. Wẹ wa lo ena hia ne uwẹ ma miẹn okpia. Ẹvbo na nẹ vbe okuo, ọ wẹ kha wẹ ikpia ye ra. Ivbi ẹ ne ikpia na na vbe ighele ne ẹwẹ ne ọ vbe ẹwẹ vbe odo na. Ẹ i mẹ ya khẹn ne okuo ni na khọn mobọ yan ẹkẹga. Ẹvbo vberriọ wẹ a kha wẹ ikpia ye ra. Ha? Ha? Nẹmẹ, wa tọ kpẹre. I vbe tie ẹre ẹdẹrriọ, I na vbe gu ẹre guan. Ẹmwẹ ne u tama ẹre na, I vbe tama ẹre. I na wẹ, u wu ọmọmọ, ne u wẹ ne u gualọ ọdọ ne u ra rọnmwẹ, ne u rhie gie erha ne ọ miẹn ọẹn. Vbene ọ wa vbe ru na, ẹmwẹ ne ọ wa vbe ta na, erriọ vbe tama mwẹ. Nọ, oko, la oghogho vbe mẹ, vbe gu ọtuẹn guan. Gu ẹre guan, te ọ gha vbe họn. Ye vbe ọghe ni vbọ, ma vba, ma vbe guan. Ma vbe guan, mummy. I ma vbe khian wẹ ẹghẹ ọvbokhan. Ọ gha rrie rre, ọ gha rrie rre, ẹmwẹ ne ọ ya tae. Ọ miẹn vbene okpia i tota na nian. Mẹ vbe ọ gba ye owiọ. Irẹn ẹmwẹ ne ọ vbe tama mwẹ. Ẹhẹn. I ghẹ gha wẹ ọ ma he rhie okhuo, I rre ọ ma he rhie okhuo. Mẹ vbe ọ he gba ye owiọ, ma guan. A kpa vbe ọdin vbe ẹdẹ ne ọ gha rhie okhuo rre. Ne u rherhe mu aro yọ wẹ, ẹ i kha. Iyuẹ ma sẹ vbe wẹ vbe rhie la ẹguae na. Nuan na ma nẹ. Bọkẹn yi, ọ na ye gu ọtuẹn gha fu evbare vbe owa. Rhie ọdọ gu mwẹ. Rhie ọdọ gu mwẹ. Erha ta ẹsẹ. Ya ye uwẹ ẹmwẹ ne erha ta na. Uvbi. Baba gu wẹ guan nẹ. Ẹ nọ va mu mwẹ ba. Baba wẹ sẹ. Idumwẹ, egbe a vbe ye, ọ ye ẹse. Evba ne I mu ye ọvbokhan, orhiọn ẹre nian. Ọ mwẹ egbe mwẹ, ẹkhọn mwẹ. De ne u khian ye vbọ? Ya re ọkhọn mwẹ vbe azẹkpẹ. Ma. Ye, ọ mwẹ emwi ne I tama wẹ. Tama ẹmwẹ emwi mwẹ. Ta ni dan yọ. Wẹ Iyukiẹ. Iyukiẹ. Ẹhẹn. Iyukiẹ wa miẹn mwẹ. Ọ wa ghe mwẹ, ọ wa ghe mwẹ sun. Ọ zẹkpọ fi oghun. Iyukiẹ. Ọ wa ghe mwẹ, I vbe ku mwẹ vbe owa uwa ladian. Ọ wa miẹn mwẹ, I na tuẹ ke ọ ye la amogun. Ọ wẹ irẹn ọ, I wẹ ne I gba ghi eke, ọ wa mudia, ọ wa ghe mwẹ sun khian, ọ wa vbe fi oghun. Ọ mwẹ ne uwẹ wẹ ya? I ma mwẹ emwi ne I wẹ re, ọ mwẹ emwi ne ọ rrọọ ekhọe. Wẹ tuẹ? I tuẹ. Ọ khuẹnniẹn wẹ? Ọ khuẹnniẹn mwẹ. Iyukiẹ. Ẹ ye. Wẹ, wẹ ẹghẹ ne ima na re biẹ wẹ, iran wẹ ọna ọ gha biẹ. Emwi ne iran te kha, ọ ma i de yọ. I ghi biẹ ladian nẹ nian, okhuo na gele biẹ do, iran ya ghi ta. Ọnii ọ rrọọ orhiọn. Ẹ zẹdẹ o, a ba mi o. Iya, ẹ mọ biẹ uwẹ. Emwi rhọkpa i rrọọ. Ọnii iran o, a te ka wa de vbe a biẹ. A ma wo vbiẹ, ẹ ma wo uhunmwu. A i ghe nian, mẹ do biẹ ọmọ ne ọ ye sọgọsọgọ, ovbi ne sọgọsọgọ vbene u ye. Ẹ da mwẹ iran vbe mwẹ, mọ, kọ, kọ. Ẹ dun mwẹ, ẹ dun ne ekhue ne I ya ye o. Kọ vbe mwẹ, kọ. Iyukiẹ. Erha mwẹ a sẹ ugbo ban, ọmọ ne a rhie rre. Ọyọn sẹ ne uwẹ ma na rhie evbare. Vbene imẹ vbe gu Iyukiẹ guan sẹ, I rhẹrẹ ọe vbene a rhẹrẹ ọe, ọ ma ho ne ọ rhie. I dobọ rre ẹdẹ. Emwi ne Iyukiẹ gualọ, I ra rhie ẹre nẹ, ne ẹko vuọn yan. Ọ mwẹ emwi ne ọ gualọ ra? I gha ya khan ẹn. I gha ya khan ẹn, rhunmwuda ẹ ra ru ivin ya la ude. Ẹko a i vuọn nẹ, ọ rhie obọ rinmwẹ gberra. Ya ghe emwi ne I mu yerre. Egbe mwẹ ni o. N'egbe mwẹ ni o. N'egbe mwẹ ni o. Azẹ wẹ o, ọ ma vẹ. Azẹ wẹ emwi, ọ ma vẹ. Ovẹn gha gualọ idagbo miẹn. Otọ ne ọ miẹn ue nọ nẹ. Azẹ wẹ o, ọ ma vẹ. Azẹ wẹ emwi, ọ ma vẹ. Ovẹn gha gualọ, ọ ma vẹ. Irẹn vbene emwi ya ye, ọghe ọvbokhan ni na. So, ẹ i kpokpo lahọ. Sokpan, ọ te je mwẹ ne u tama ọvbokhan ni. Ehe, lahọ, I na ka ta si. Wẹ sẹ ọvbokhan ni rae, u gha miẹn ọ gha tuẹ wẹ, khuẹnyẹn, ẹ ghi ghẹ ẹre, ẹ ghi gie ọhunmwu ne ọ tama iye, ne iye tama ẹre, la wẹ. Lahọ, wẹ sẹ. Ọnii ọkpa tie wẹ. Wẹ sẹ. Ovbi ẹse. Wẹ sẹ. Nọ ni sa gha mianmian nọ, e ghi mianmian. Ọnii sasọn ma rẹn wẹ dẹ gha gbe. Oyi mwẹ. Baba. Oghe. Evbọ zẹ ne I na nẹ ẹmwẹ ruẹn gie egbe, kugba kẹghẹ yẹ, ne I gha to ghe agbọn ma ruẹn, oduagbọn ne I gha ta ma ruẹn, keghi rrọọ ye aro ẹmwẹ ne imẹ ghe ruẹ. Kevbe wẹ, ukpẹko enikaro na ni ye ẹdẹ nẹ, wẹ ọ do dia yọ, Osanobua enikaro ne ọ gu mwẹ tutu ọmwẹ yi, tutu ẹmwẹ ebo, tutu ọmwa zaka, wẹ ọ dee do dia. U gha ro mwẹ, I gha ghe ruẹ. Ai, ai. Baba, ọsẹ, ọsẹ, baba. I gha ghe ruẹ gha ghi juẹ. Uwu egbe ruẹ. Aho ẹmwẹ ne imẹ ghi juẹ. Kokoko, khuan, khuan, khuan. Ọ na do da mwẹ, evbo gie uwu mwẹ rrie. Ugho mwẹ, ọ ka khuo nọkhua, ẹ i gha ra khin. Ẹ ọ zẹ wẹ, irọ ukpẹko enikaro na vbene I rrọọ na, I gha bẹghe ruẹ, I gha bẹghe iyuẹ vbe gbuẹ. Iyuẹ, aro ẹmwẹ mwẹ, aro ẹmwẹ ọnrẹn ghe mwẹ, kokoko, rẹn vbe ọkhọn mwẹ ruẹ. Baba, ọsẹ. Ugho mwẹ. Vbe mwẹ, ọ ka khuo nọkhua. Ikhian dogbo na ya vbe ẹvbo ni lẹga ma, ikhian ya ra. Ọ zẹ, kẹghẹ a ra, ra kẹghẹ gha dee. Ọ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne I ya ho odẹ ke odẹ ne a ya yin orhiọn inuẹn. Gberra ne u gha siasia, ẹ i ho ruẹ yi. Ma họn mwẹ. Nene baba. Baba. I rẹn vbe iran ne u khare. Levba ye vbe sẹ evba. Ẹ i vbe do vbe gu wẹ rẹn wẹ, vbe ẹtin enikaro, I khian fa vbe okpia. Ya ru vbene u khare. Ne uwa ta ni, u ru ẹse. Vbene u ghe mwẹ na, a nọ yi, de ẹvbo ne ọ ghi yi, iguẹghẹ ya ra. Baba, mẹ nene avbe ọse iran rrie ẹzẹ. Ẹzẹ? Awa, Jesu wa mwẹ dan. Wa vbe ẹzẹ? Ya lele iran. Awa, wa. I khian kue ne u yo. Wo vbe baba. Ẹu, wẹ gha rrie odẹ ẹzẹ ban nian, ugodo rhie ọwẹ vbe odẹ vbe adesẹ. Ẹ rhie ọwẹ. Ao, awa, wa. Ẹ tu khian khuẹ. Amẹ ghi rre owa. Ọ rrọọ. Da mẹ rre owa, mẹ a ya sa amẹ gie uwẹ ne uwẹ ya khuẹ. Baba, emwi ne u na ma, u mu mwẹ rria na o. Ya sẹ owa ọdọ, do, ya ru emwi hẹ, u kue ni levbare, u kue ni kpọkpa. Uwa mwẹ da. Uwa mwẹ da. Avbe iran gie mwẹ, ẹre na iran ya gie mwẹ, iran wẹ I gua ru emwi rhọkpa. Lahọ, ẹ i te mu uwẹ rria. Ẹ i te mu uwẹ rria. Uwẹ ẹgbo ne imẹ la, imẹ ke te miẹn ọmọ na biẹ. Ẹgbo ne kherhe, rhunmwuda ọnii, I khian kpa gẹnẹ, I gie ẹtin muẹn. I gie ẹtin muẹn ne iran ru emwi. Avbe ọse ọre ne ọ gie ruẹ ni, iran ma rẹn ne egbe iran. Wẹ ne I kha na. Avbe ọse ọre ne ma rẹn ne egbe iran. Rhunmwuda, uhunmwu sẹ iran mu a dia agbọn. Vbene uwẹ ye, erha uwẹ a gha rre ya ẹfẹ ne ọ ru emwi ya ẹfẹ ne uwẹ. Ugbo erha ọ ye nuẹn. Ẹki o, erha yo nuẹn. Ẹzẹ o, erha yo nuẹn. Wẹ wa sẹ ukpọn afianma ikhuẹrhẹ. Ya mwẹ ọdọ, wa ghẹ gun. U na mwẹ ọdọ. U na mwẹ ọdọ. Ẹdunekhui, wẹ gha mwẹ ọdọ nii, te imẹ khian ya yo erhan gie uwẹ vbe uwu ọdọ nii. Te imẹ a ya ye ẹzẹ gie uwẹ vbe uwu ọdọ nii, I ma ho ne emwi rhọkpa gha mwẹ orhiọn. Ẹ, a gha mwẹ orhiọn, ya lele iran. U sẹtin lele iran yo, ghe uwẹ na mwẹ ọdọ, eh? Ọdọ ne ima na kue, ne imẹ a yo erhan rre, ne imẹ a ye ẹzẹ rre, u dọlegbe a gie uwa, u do futa ye uwa. Baba, tani, tani, mi a ya lele iran yo, ya lele iran yo. Wẹ nọ khian, Ẹdunekhui, ya viọ ukpọn ladian gu mwẹ ka họ ẹre. Ẹ o, ya tobọ mwẹ họ ẹre. Ya viọ ukpọn wẹ ladian ne ọ gu mwẹ họ ẹre. Baba, tobọ mwẹ ne mo tobọ mwẹ họ ẹre. Ya viọ ukpọn ladian ne ọ gu mwẹ họ ẹre. Mo tobọ mwẹ họ ẹre. U sẹ tobọ wẹ họ ẹre. Ẹ o, I kue o. I kue o. Ah, ukpọmọ ọkpa ne imẹ mwẹ, ọ do viọ ukpọn do a họ ẹre, evba khuẹ do rriọ ẹre hiẹn. A wa o, viọ ẹre ladian gu ẹn do họ ẹre. Enikaro. Eniọn. Uhunmwu ne I ka họ mẹ ya fẹẹrẹ. Ukpọn uwa o. Wa ru ẹse. Vbọ na re okuo, ne I na khọn mu obọ yan ẹkẹga. Wa ru ẹse, wa ru ẹse. Wa ma gie ọmwa gbe ile ma gẹnẹ. Wa ru ẹse, wa ru ẹse. Vbene ọ wegbe sẹ na khọn ẹn mutan. Wa ru ẹse, wa ru ẹse. Ire, ne ọ do ta ye ukpẹko enikaro, rhie ekpọnmwẹ ne uwa, ne uwa gu mwẹ tuta mwẹ yi, ne I tuta mwẹ bo, ne I dia musa re, ọguọguọguọ ni rhie mudia wẹ a gọn. Vbene uwa mudia mẹ khian, ne uwa gha mudia mẹ khian rhie, ne uwa gha su mwẹ khian vbene uwa su dee. I do kpọnmwẹ uwa ye ne uwa ro, ne uwa ma he ye ru, ne I bu ye rre odaro ne iran khọn mutan, ne uwa mudia mẹ, ne I dia musa ẹre. I kpọnmwẹ uwa o, ne I ka wa ru ẹse o, wa ru ẹse, wa ru ẹse. Nọ miẹn uwe nọ nẹ, nọ ni sa gha mianmian nọ ọre ghi mianmian, ọ ni sa sọma. Wẹ vbo? Lare mwa. Vba te wẹ? Enọma. Enọma. Wa ya tọn wẹ ba? Ikpanguẹ, vbe ovbi atọkpẹ. Ikpanguẹ. Wetin Ikpanguẹ? Vbe ovbi atọkpẹ. Ikpanguẹ. Ẹgẹgẹ, fi iguẹ ye otọ. I wẹ ne u fi iguẹ ye otọ. Mẹ mwẹ a. Ẹ o. Uko a wo ọmwa ni hin. Tama ọmwa ni hin na. De egbe tama. Ovbi ọghe ẹvbo ya, ọghe ẹvbo na ya okhin. Hey! Uẹn, ẹ tuma rẹn, irẹn khuguọ nẹ, ẹ wẹ rre evba. Sokpan ọkpa ne I ta uwẹ emwi rhọkpa, I wẹ ne I ma wẹ, vbene a ya mwẹ ọghọ, vbene a ya mwẹ uyinmwẹ, ẹ i rhunmwuda ẹdẹ ọvbehe. Ẹgiẹgiẹ kpaegbe, mudia evba, gie ọkpa, mẹ bẹghe iyeke wẹ, giẹgiẹ. Ne egbe mwẹ ni o. Je, ya rinmwian ruẹ emwi. Ọnii a khin mwẹ. Ọ vbe evbare ne uwo ni le nuẹn ra? Ẹ o, ya rinmwian ruẹ emwi ọkpa. Ọnii a i vbe khin na, Ẹdumwẹ. Ya lele uwa la rrie ẹwudu. Wa o. U ye. Lahọ. Lahọ, ovbi mwẹ, tota ye owa. U ke do sẹ ẹwudu, u gberra igue na, u gberra igue na, u ke do sẹ odọ. Uwẹ i ke yo yo rre, orhiọn mwẹ kẹlẹ fo. Ghe, gu ya khian. Ovbi mwẹ, lahọ. Ikpan ye owa rre, wa la kpa ọse ne mwẹ. Ọ wẹ ne I su irẹn. Wa khian, iye a gie ọhun lẹga ẹvbo na, I gha kue. Ma mu do gberra igue nọkpa, gberra nọkpa ke do sẹ ọghe ẹwudu. Ifuan wẹ ma bọ mwẹ, orhiọn mwẹ ma muẹn. Orhiọn wẹ mu emwi ya, gu mwẹ ya. Wa ho ne I ya ghe, wẹ ọkpa, ukpa wẹ ọkpa ni mwẹ. Ẹ o, u ke do rre, orhiọn mwẹ kẹlẹ fo, lahọ. Je gu mwẹ gha khian na. Lahọ wo wo, tama evba. Wa yo, wa yo. Nẹ mwẹ. Wa yo. Ọ yo. Eke ne ọ ke ne ọ yo ẹre nọ. U ma rẹn ne ọ tae na, ọ wẹ uwa la ẹre lele khian. Emwi ya fẹ ne uwa ta, ihe ya sẹ. Emwi ya fẹfẹfẹ ne uwa ta, ihe ya. Uwa la ọ lele khian, gie yo. Nẹ mwẹ. Gie yo. U ke do kodọ rre, orhiọn mwẹ kẹlẹ fo. Ẹkẹlẹ ya rere rre. Emwi rhọkpa ẹwẹ, wa yo. Ẹ wa la wo lele khian. Ẹ baba. Ẹ wo ẹdu. Wa yo. Sokpan, u vbe yan ẹre tẹ dandandan wẹ, ẹdẹ khian mu, u keke vbe die owa, wa i gẹdẹ mu, ẹre na na yo yo vbiẹ, wa wa yo, u vbe wa die owa. Ọ wa ye na miẹn wẹ okporo ta wa kpe, u wa die owa. Eke ne ọ ke ne ọ yo ẹre nọ. Okaro vbọ, ọ vbe huan sẹ nẹ. Ẹghẹ ọmọmọ. Kevbe wẹ, ẹ i kuọrrie vbe odọ nii, uwa la ọ lele khian, ọ ke ne ọ yo. Ọ vbe yo, aro ẹre vbe ya sẹ emwi ọgbọn, emwi ọgbọn ne ọ vbe sunu ẹvbo ọvbehe, ne ọ la yẹn ẹvbo ima na rre. Gie yo. Sokpan u gha rere rre o. Ya rere rre, baba. Ebi o, ma kere. Ẹ i yo vbiẹ. Ẹ o. Ọ wa gie da wọn, ọ yo vbiẹ. Gie yo, ọ wa yo. Ọ wa ye na miẹn wẹ okporo ta khian viẹ, uwa tulẹ gha die owa. Okporo ta fẹfẹfẹ. Ye ya yo. Odiẹ ọ ghi sẹ. Ẹyi fiafiama. Ọ ke rre, a i levba ota khọ nọ khian re, ẹ i nọ do a rre kọn amwẹ. U ma mẹ ye nẹ ne ọ ya khuẹ. Baba, wẹ si, iye, wẹ si, baba, wẹ si. Ọkhọ wẹ ghi yu ẹmo ru, gie ẹmo ru. Uwu ọvbokhan na ye khui yu owa. Wẹ ne kha na. Ẹghẹ na ro vbe amimi, na na wẹ, ghẹ gie ladian o, ghẹ gie ladian o, ọ gberra nẹ. Ọ vbe huan sẹ nẹ, ne ọ vbe bẹghe ne uwa i bẹghe. Ẹghẹ ovbi amimi a ma wa khuẹ yu owa. Sẹ mwẹ. Gie khian ladian. Baba wẹ sẹ. Ọmọ. Ye. Oko ne ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ ye. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ. Uyinmwẹ ruẹ ma gbe. Ẹ sẹ ye. Levba sẹ evba. Ovbi mwẹ u khin, a rhe miẹn wẹẹ ẹ i mẹ wa yan egbe biẹ. Sokpan ọkpa nọ, I re ọmọ ne I ya biẹ, ẹ u khin. Ovbi mwẹ u khin, I sẹtin kha wẹ ovbi mwẹ. Rhunmwuda, uyinmwẹ ruẹ ọ ma. U ma gha mwẹ orhiọn vbe owa na dẹ. Ore ẹvbo na ya, ore ẹvbo na ya. Obọ ne u ya mu iran, u yo obọ ne u ya mu iran ọ ma gbe, e ya ta ẹmwẹ ruẹ ne ọ ma. Uyinmwẹ erha, ẹ ọ guẹ rhunmwuda erha ma gbe. Wẹ sẹ ovbi mwẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ye. Ma ye kue mu mwẹ yeye. Wẹ sẹ ye. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ ye. Iye. Emwi. Te wẹ mẹ a tobọ mẹ a vbe tie uwẹ, ne I vbe gbọnmwẹ wẹ. A ma tama ọmwa wẹ ọ wẹ ọbiẹ mwẹ, a i vbe rẹn wẹ ọ wẹ ọbiẹ mwẹ. Mẹ tobọ imẹ, a wẹ te a ma tama imẹ wẹ ọ wẹ ọbiẹ mwẹ, I ghẹ vbe rẹn do khin banban. Lele emwa ye vbe do kpọnmwẹ wẹ, vbe ẹse ya ne u vbe ru, u ma ya otila mwẹ wa dọkpa. Eke na zẹ ne u ruẹ, ọ na vbe zẹ mẹ. Vbe ọ ghi zẹ vbe mwẹ? Vbe ọ ghi zẹ ne I khian na ru ẹmwẹ ruẹ? Vbe ọ ghi zẹ ne I khian na rhie ruẹ zẹ vbe ọmọ? Rhunmwuda, ẹdẹ ọ ya ẹkpẹtan wẹẹ, ọmọmọ gha gbọn hia. Vbe ọ ghi zẹ? Wẹ mẹ khian kpọnmwẹ. Wẹ khian kpọnmwẹ. Ọ ma vbe mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ghẹ fi uyinmwẹ werriẹ. Uyinmwẹ ne uwa, uyinmwẹ esi ne uwa lo. Ọre. A ke khian sin. Mẹ wọ orhiọn ẹrọ. Akugbe. Oko wa tọ kpẹre. Ikhuo eva ni gberra na, wẹ i miẹn vbe ẹvbo na dia? Oko wa tọ kpẹre. Eyi mẹ vbe ghe na. Ugba ne ma ya ẹkan vbe ẹvbo na. Sokpan nọ, ọ i nọ kpọlọ egbe ne ọ rrọọ, orhiọn mwẹ keghi muẹn. Sokpan ọkpa nọ, ne ọ kpọlọ egbe ne ọ rrọọ, I ho ne u nẹ ẹmwẹ gu mwẹ, tabọ nọ. Wa tọ kpẹre oko. Ẹ ghi je. Oko wẹ ne I nọ ruẹ rre. A wẹ. Ẹ wẹ na. Ọ ye. A tie wẹ. Eni mwẹ. Eni mwẹ ọre Ẹdunekhui. Ẹdunekhui. Ọ wẹ I nọ rhiẹnrhiẹn, a mu nọ ọmọ ne ọ vbe mu ọse. Wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, ugba ruẹ nẹ, mẹ i miẹn ẹvbo na dẹ. I ye ovbi ẹvbo na. Ovbi ẹvbo na? Ovbi okọ ẹ i khin. Okay. Ovbi okọ. Ọ ma, ya tie ori ma miẹn egbe na miẹn eke na guan emwi eso. Mẹ vbe wẹ. Ma họn, I gha gie na tie ruẹ, te iran khian. Wẹ sẹ. Ẹdunekhui, zẹ vbene I wẹ ye, I ya wẹ gba ruẹ wa ye, Ẹdunekhui ne ọ rre amẹ ogele khin. Wẹ I ka tama ẹre na wẹ, I gha gie na tie ruẹ, I na wẹ ne I do tie ruẹ rre. Ẹdunekhui, ke ẹghẹ gha dee ne I ya miẹn ruẹ, do fi banban, ẹmwẹ wẹ, ọ ma kue la ẹmwẹ orhiọn rre. Ẹmwẹ wẹ, ẹ i mina miẹn, mẹ gha vbiẹ, a i vbe yọ rre ẹmwẹ wẹ, I i vbe ru. Evba sẹ evba, I gha ho na miẹn wẹ ne u gha gba khian mwẹ. I gha khian wẹ. I ma rẹn vbene ọ ye, sokpan I khian wa khama ruẹ wẹ ẹ o, I gha ya ru ẹre nẹ vbe owa. Ọ ma, do kha vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, ya ho ne ima vbe a miẹn egbe kugbe akẹghẹ, a miẹn eke na vbe a guan la. Ọnii a kakabọ lọghọ. Rhunmwuda erha mwẹ kue ne I kpa ye owa rre. Ọ ma, I rẹn vbe u khare. Sokpan ọkpa nọ, I vbe rẹn wẹ u ru ọvbokhan. Evba sẹ evba wa vbe sẹ owa, u vbe rẹn vbene ọ gha gu erha vbe iyuẹ vbe guan ẹre. U ye vbe lele evba kọ ye orhiọn wẹ, oko ọghe ẹvbo na, ẹvbo udu, a wẹ rrọọ vbe egbe. Ma rẹn. Wẹ sẹ, ya sẹ owa, ya khama erha mwẹ. Te ọ gha kue ne I dọlegbe gha dee. Wẹ te iran rrie owa. Wẹ sẹ. Je, ọre nian, sama. Ẹ to ni wẹ ne u vbe gu mwẹ rran na, ọ vbe khian vbe na. Iye, de wa vuọn ohun, ẹ to. I ma wẹ ne u vbọlọ ẹ, ẹko sia yọ. Yo, khian mẹ nẹ. Ya, ẹ na mẹ rria. Je. Wọn vbe ẹdẹrẹ ne I lele uwa la rrie ẹvbo-udu. Ma i wa la ẹvbo-udu. Ya tama wẹ ne ọ sunu ye. Ọ sunu. Uwa wẹ mwẹ. Ẹo. Iran lele uwa gbinna. Ẹo. Ẹ, vbọ sunu na? Mẹ vbe orhiọn ne imẹ ya gbinna. Ẹhẹn, vbọ sunu? Mẹ i wa sẹ ẹvbo idu. Mẹ wa miẹn okpia ọkpa. Ọ ye sọsọsọ. Ọ ye gbagbagba ye gha miẹn. Ọ ye vbe erha mwẹ, sokpia. Vbọ wo? Ma na tuẹ o, Lamogun o, I na tuẹ ma na gberra. I ghi ọgiẹ ukọ ọghẹrẹ wẹ ne ọ do tie ima rre. Mẹ na wa la iran si, ma rẹn iran vbe ẹvbo ni dẹ. Uwẹla i wa, ọ wẹ Uwẹla, ọ wẹ imẹ. Je, I na werriegbe o, I na bu ẹre gha khian. Wa sẹ evba. Ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ. Ọ wẹ irẹn wẹ wẹ wẹ. I do ghe oko. Ọ ghi dunọ. Wẹ yayi. Je. Oko ọ ghi dunọ. Oko i dunọ. Agbọn ya ni wa gberra vbe ọ mu mwẹ mudia gu mwẹ guan. Oko asọkpe, oko asọkpe, iran ya wa ta. Ẹhẹn. Va, I na wo oko, ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ. Ọ wẹ irẹn a rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ. Wẹ yayi ghẹ mẹ ne irẹn ta ni, ghe ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ. Wẹ yayi ghẹ ọkọ orhiọn rre. Je, ẹvbo idu ni ọ i kpọlọ. Wẹ yayi ghẹ ọ gele kọ orhiọn rre. Je, ọkọ orhiọn rre. Rhunmwuda ẹvbo iran ni, ọ ghi kpọlọ sẹ vbe ikinkin na. Ẹvbo dadi gue ne ọ lẹga, ima ha ko gi iran. Imọhan ke ya ima yo. Ka bọ ghe orhiọn wẹ ghe. Je, wa miẹn ọmọ ose gbe. Ẹ o se ata na vbe mwẹ. Wẹ yayi ọ gele kọ orhiọn rre. Ọ kọ orhiọn rre. Ọ wẹ ne iran dee, iyakhuẹ ni do miẹn. Ao, uyo. Ya jo. Uyo vbe mwẹ lahọ. Ya jo. Eyi mu. Ya jo. Ẹ ta ke emwa na wa rrie odọ. E o, wẹ ne irẹn do miẹn uwẹ. Wẹ ne ọ do miẹn uwẹ. Ya jo, gu mwẹ mu wẹ to fo nẹ. Oh, Osanobua. Amen. Wẹ kevbe do ke odọ rre. Hẹn? Ya rre rre. Ovẹ ke de otọ rre. Idun. Je na ha wẹ ne irẹn yo, ne irẹn yo na. Wẹ ghọghọ ne imẹ wẹ oko, ẹvbo udu a rrie mẹ. Mẹ ma, ẹ ti ghọghọ vbe mwẹ. Sokpan ẹvbo ni, ogie ẹvbo iran. Ẹ o, vbe mwẹ. Ọ kan gbe, ẹvbo ni kpọlọ gbe vbe mwẹ. Ẹ o, a wẹ na ta, uwẹ ya gele rẹn yayi ghẹ ọ gha rọnmwẹ uwẹ. Je, enikaro a wẹ ẹsin, ọ wẹ nẹ, wẹ ma yayi. Vbene imẹ mose sẹ na, mẹ ma sẹ ne oko mudia na. Usẹ gberra. Ẹhẹn. Sokpan, Je ya jo, ya jo. Ẹ, ọ te ye mwẹ ne uwẹ tama rẹn. Ya jo. Ẹgẹgẹ tobọ mu. Rẹn wa. I ka ye obọ sẹ ekhọe nọ. Ekpa ma gbe ọvbokhan, ẹ mu ekhian na wa. Gie mwẹ. I gha ta. I wẹ ne u gie mwẹ. Uwẹ ni va, uwẹ ni gie avbe ukọ mwẹ ne iran do yọyọ unu. Rẹn! Wa rre evba, I gha tama wẹ wẹ emwi eva wẹ yan ẹre, a ma la ghi tọn, rabọ wẹ wa. Ọmọ mwẹ wẹ ghe nẹ o, bọ yan mwẹ ni. Wa rre evba ni. Nọ wa mu uyinmwẹ ni, I gha gbe uwa do. Wa tọ kpẹẹ. Uvbi. Obọ wẹ ni ọ ma dia, mu ẹdẹ so. Ọmọ mwẹ wẹ ghe. I wẹ ne u mu ẹdẹ so. Uvbi. Wẹ ne I gie avbe ukọ mwẹ ne iran yọyọ unu. Gigie. Vbọ sunu mwa na rẹn? Eze irẹn ni rre ẹvbo na ẹre, irẹn mu ọmwa. I ka ye obọ sẹ ekhọe nẹ, sokpan ọ ma rhie na wẹ ne I gbe ọdian ne ọ rriọ. Wa rre emwa, mudia na, ediguẹ na, u gha rre emwa na. Ọnii rhie ma wẹ ọ kpẹẹ ne ọ ke rre emwa sin. Ye wa rre emwa. Ọ khian nẹ. Ogo mwẹ rinmwian la o, I wẹ ne egbe wẹ. A wẹ ne egbe mu ẹdẹ so, gie wa rre otọ. Ovbi, lahọ, gie kpa ẹguẹ ne ọ rrie owa. Ọghọ na kpa vbọ. Iran mu uyinmwẹ. I ka ye obọ sẹ ekhọe nẹ. Obọ wẹ ne I gie a rrie iso. Ovbi, lahọ. Ẹdo wẹ asasẹ ne ọ ba ẹre tue nọ fua. Levba sẹ evba, ovbi ogie ẹ i ma khin vbe ẹvbo na. U la o, gie kpaegbe ne ọ rrie owa. Ufugbe. Ẹ te mwẹ te irẹn ya wẹ ne ọ kpaegbe, sokpan ima ọnii do mu ẹn gbe otọ vbe eke ne ọ ye. Lahọ. Ọna wẹ nọ. Gie mwẹ, kpaegbe vba. Wa rrie, mudia vba. Vbe, ọ gha dọlegbe sunu. Sunu. U miẹn wẹ ya rrie owa, u miẹn abẹghe iyeke wẹ. Ẹgiẹgiẹ. Mama na. Uvbi, emwi hia ọ khian balọ egbe yi. Ọ tuẹ ruẹ, ọ ma tuẹ ruẹ, u gberra ẹre. Ma rẹn, ovbi ogie, ẹ ma khian vbe ẹvbo na. Ọ keke ne iran rẹn, sokpan iran ma rẹn, emwi ima ya ẹre na. Ọ ma yọn nẹ, ọ khian vbe sẹ owa, ya zẹgẹ sẹ uwẹn vbe odọ. Ọ, a ko. Evba ka gha rrọọ, ota ẹghọle o, azẹ wẹ o, ọ ma vẹ. Uvbi, ye, Uvbi, wa miẹn vbe agbọn na. De emwi ne u wa miẹn vbe agbọn, wa miẹn vbe agbọn. Ish, Uvbi, ọ khẹke wẹ, Ọsọmọbọ. Ọ ẹvbo na hia, te iran wa ta. Ẹki ne u do. Vbene u ya lo ẹe. U wa mu edadọghẹ, u wa mu iran diguẹ, u wa miẹn ne ọ rhie odẹ zẹ, u wa miẹn ne ọ rhie odẹ ugbo, u wẹ sokpan iran diguẹ. Uvbi, wa miẹn vbe agbọn na yi. Ovbi enogie khin. Ovbi enogie khin. Wẹ ọ suẹn ra? I nọ wẹ, tama mwẹ do wẹ ọ suẹn. Uvbi, wẹ ọ suẹn ra? Mẹ ọ suẹn vbe ẹvbo na. Wẹ ọ suẹn vbe ẹvbo na. Iye mwẹ. U deghẹ ọtuẹn ghe oko, vbene ọ ya ruẹ, uyinmwẹ ọnrẹn te ọ ma. Ẹvbo ya gele ruẹ mẹ ẹvbo na. Sokpan ọkpa ne ọ wuẹ. I miẹn kue. Ẹ i mwẹ miẹn kue, erha uwa ta ẹse. U rẹn vberriọ. U rẹn vberriọ. Ẹ o ye. Mẹ mẹ ne ọ sẹ ne ọ wa fu vberriọ iran. Ye, ẹvbo ni rre ẹvbo na, ni bubu ye iran ẹmwẹ uyinmwẹ. A ma ọmọ emwi, ọmọ a ma emwi. Eh? Iyobọ mẹ ye ne iran, vbene a mwẹ uyinmwẹ. Gu nuẹn. Vbene a ya koko imẹ, ne imẹ vbe ya koko iran. Yo, baby, va gu nuẹn. Wa gu nuẹn. Erha ne u biẹ ogie mwa, u dẹghe, u rẹn vbene ọ ye. Ẹ i yan egbe uyinmwẹ na, wa khian na kha u na miẹn egbe uyinmwẹ vbenian. Obọ mwẹ u na miẹn, obọ erha u na miẹn. I ma rẹn eke ne u na miẹn uyinmwẹ dan na ne u yin na. La oghogho ọvbokhan na, ghẹ do rhie ozan gu mwẹ vbe ẹvbo na. Ghẹ do rhie ozan gie erha. Do wẹ ne I diguẹ miẹn wẹ, ya diguẹ miẹn wẹ. Uvbi, Uvbi, la oghogho, ghẹ rhie ozan gu mwẹ. Ghẹ rhie ozan gu mwẹ. Rhunmwuda uwẹ na, ọ do tuagbe. Ẹguọmọ guan ẹbọ gbe. Ovbi enogie khin. Ovbi enogie, tu ye guan. Uwẹ eva nọ yan mẹ na je. Wa miẹn na yi, Uvbi, de emwi ne u yi ye kekọ yi? Erha mwẹ nọ. Erha yi ye kekọ. Sokpan ọkpa nọ, erha ne uwẹ yi ye kekọ na, ẹ ma, ẹ te ba wẹ. Ẹ te ba wẹ. Je, emwi ne I ka ta ye ta. Iyobọ ye ne iran. Vbene imẹ ma gbe ọmwa lẹ, ke igba ru na. Iye mwẹ. Ha! Mẹ ọ biẹ uwẹ a? Osanobua wa emwi dan o. Wẹ yayi mẹ ọ biẹ uwẹ. Ẹ obọ mwẹ na rhie uyinmwẹ na. Ọ nọ nẹ ni ka o. U gha re ya gualọ iye ne ọ biẹ, eni mẹ i ghẹ ẹre na. Ọ wa ma vberriọ zẹ, ya gie ogie mwa hiọ rre nẹ. Erha mwẹ nọ. Ọ gha hiọ rre nẹ, I dọlegbe do gu ẹre guan zẹ vbene I ka ruẹ, ne ọ gbe unu ẹn. Wẹ sẹ ye. Ko. Emwi ne u gha tama mwẹ ni, I sẹ owa ye ruẹ. I kue yọ nẹ. Ẹo, ọnii rhie ma wẹẹ ne imẹ nọ wẹ wẹẹ ne u gha ru okhan mwẹ, u kue yọ. I kue yọ nẹ. Enikaro, wa ru ẹse. Ẹdun ne ekhue mwẹ. Ya vbe do le emwa vbe do tama ruẹ. Vbene I ka vbe tae, ya vbe wẹ amusẹ ẹkhian vbe a nọ. Wẹ, ke imẹ ke uwẹ, ọ khian gba dọlọ ẹvbo na yi. A na miẹn wẹ erha mwẹ na ya deba enikaro nẹ. U gu mwẹ vbe a rrọọ vbe Okhuo ne iran vbe ya yin ne ẹvbo na vbe ya ma mẹ. Ẹn, I khian ye ekhue mu wẹ. Sokpan ọkpa nọ, I gha sẹ owa vbe ẹre na, I gha tama erha mwẹ. Ọ ma, afianma i rrọọ. Ke banban kpa, ya vbe gie ibiẹ mwẹ vbe rẹn vbe ọ sunu. Na zẹgẹ do wẹ na mu rẹn igho yọ, mẹ na rhie wẹ a rrie ugha. Ugbọngbọn mwẹ, ẹdun ne ekhui ne ọ rre amẹ, akọn ne ọ da amẹ vbe sia, kugbe akẹghẹ ne I ya ru ẹmwẹ ruẹ, ọyẹnmwẹ ọyẹnmwẹ ọ sẹ mwẹ. Ọna rhie ma wẹ enikaro iran kpasẹ yọ. Uwa ise. Ma, rẹn vbe ọ sẹ wẹ? Ah, uwa lọmwa. Ẹn, rẹn vbo? Ọre owa ma lele mwẹ rre vbe na. De emwi ya ma? Emwi ya ma, wẹ erha mwẹ kue ne I kpa ye owa rre. Vbene iran wẹ ya kpa rrie ugbo, I na wẹ ne I wa zẹgiẹ tulẹ mu a dee. Ọ ma i kẹ mwẹ ya tie ne ọ lele mwẹ. Ọ ma, u gha sẹ owa, u vbe biẹ ọdo, u vbe wẹ uwa la vbe do. Ee. A do ye rẹn ighogho ne ọ vọe. A do ye rẹn Wẹ, ọ mobọ lele uvbi khian. Wẹ ọ mobọ lele uvbi khian. Ọ rhie ma mwẹ wẹẹ, emwi eso rrọọ ne uvbi rẹn, ne uwẹ vbe rẹn. Wa ta nian. Ọ zẹ ne a na miẹn wẹẹ, wa khian kpa, wa rhie nọkpa. Wẹ ọkpa mobọ lele uvbi yo ẹre, ọ rhie ẹzẹ uwẹ nọ. Ọ khian ya gbinna vbe uwẹ nọ. Uvbi ẹmwẹ emwi rhọkpa lori. Te u siẹn nẹ, ọnii rhie ma te u siẹn ẹmwẹ nẹ na, te u rhie ẹtin nẹ, u ho ne u rhie ẹtin nẹ, ne ọ ya ru emwi dan nọ ru, uwẹ ru emwi rhọkpa. Lori ja mwẹ ye ru emwi rhọkpa, mẹ emwi rhọkpa. Enikaro wẹ ṣe o, vbe I ke gualọ na. Enikaro, vbe ọ na khuan mẹ ne ọ bi na yi? Odẹgua, ẹ a mẹ na na wa bi na. Ọ wa ru ne a ya ghe ekẹn gua, a te ghẹ ezokan. Oku na ẹgua ke dee. Enikaro, rhie egbe ma mwẹ. Gu mwẹ guan, gbe aro owa. Odẹgua, emwi awua, emwi awua vbe odẹgua. Awua, a miẹn asọn vẹ yun. Egbe bọlọzọ. Hey! Egbe tẹ, egbe tẹ, egbe tẹ, egbe ya rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹmwata. Egbe ya rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọse mwẹ. Ọgha wẹ ye, ọgha yi nọ. Yi. Na wa ya kẹ ẹvbo ni rre ke do gha dee, uwẹ, wa ru ẹmwẹ oko. Oko ni. Oko ni. Egbe okpia vberriọ, ẹ i le erhunmwu. I na ru udazi ne ọ bo. Okpia ne ọ sẹ okpia. Ẹ, avbe ikpia na miẹn vbe ẹvbo na. Tie ẹbọ ni ma, ẹvbo na ikpia miẹn vbọ. Tie ẹbọ ni ma, tie ẹbọ ni ma. Udazi, enikaro. Ha, wa wẹ sẹ. Ọse mwẹ. Ọse mwẹ. Ẹdẹ ni lele mwẹ, erha u miẹn. Ẹ gie obọ na dee. Gie dee. Ẹ gie obọ na dee, ọse mwẹ. Ẹ gie obọ na dee. Gie dee. Ẹ gie obọ na dee. Ọ de wọn vbe okhuo ko ehin. Ẹ gie dee. Ahian. Ẹdẹ ni zẹ rinmwian wẹ, na mi dun ne khuila wo lele mwẹ. Lele mwẹ, u na miẹn. Mẹ, ni ka ro ẹnẹ, erha mwẹ iran rre. Ma yi jo nian, u na do miẹn izọe. Mẹ nọ wẹ ne u su mwẹ ahian, mẹ ma miẹn. Vbe okpia sẹ okpia ẹ. Vbe okpia, vbene imẹ ye sẹ okhuo sẹ. Ọ ye gu mwẹ ru, ku odukhu ghe mwẹ ru sotọ. Ọ rhiẹnrhiẹn. Ẹ i ku ikpia na miẹn vbe ẹvbo na. Ọ ma, tie ẹbọ ni ma, tie ẹbọ ni ma, dun ne khui, tie ẹbọ ni ma, ghi ma mwẹ ikpia vbe ẹvbo na. Udazi wẹ sẹ o, vbene I lo erhuẹn. Erha mwẹ a miẹn egbọ ni, wẹ erha mwẹ sẹ okpia. Erha mwẹ na vbe miẹn ọmwa ne ọ sẹ okpia vbe nọ ye. Eo, ẹko ya sẹ ọyẹn mwẹ fua. Te ẹmwata Ẹmose. Te ẹmwata, ẹ i bẹ wẹ sẹ mwẹ. Ẹ te Ẹmose o. Dọe nọ i khin vbọ? Ọmose. Eh? Ọmose na. Ọ vbe ni ta. Uwẹ sẹ tian egbe. Ọkọ Ọmose. Ọ ni sẹ, ọ ni sẹ, ọ ni sẹ. Okpia nọ. Kene ẹ vbe tian? Ẹ i tian egbe. Wọ jare. Ọ rhiẹnrhiẹn, tian egbe. Osanobua. Wọ họn nuẹn dun ne. Ọlọyin gha tọ kpẹẹ. Ẹ. Wẹ gha ya ọmọ oko nẹ, ba ọlọvbe khian ghi ya hin mwẹ. Ighọghọ nọ sẹ mwẹ. I vbe te ni ta ni kaka, ighọghọ nuẹn. Imẹ vbe ghọghọ ghe mọ vbe tie wẹ ghe gia rrie ẹvbo ni, u na vbe miẹn izọe. Ọ sẹ na lele uwẹ ọkpa. Ọ vbe sẹ wẹ gbe, ọ sẹ mwẹ gbe. Nọkhua. Ekhe ne u na re mẹ miẹn ẹre. Kakabọ. Ighọghọ nuẹn, I vbe wẹ, ọse mwẹ, ọvbokhan ovbi ogie, ọ rre ẹvbo ni, ẹmwẹ oghọghọ vbe nọ ne mẹ. Nọkhua. Nika wẹ sẹ. Ọ gua tọ. Nika ogbe ma ro nẹ. Nika wẹ sẹ. Oghọghọ nuẹn. Ẹdẹrriọ ni. Hey, ẹdugie ọmwẹ wẹ. Hey, hey. Ọ wẹ na ta kherhe kherhe. I gha ye ẹre egbe, a kue a nọ ghe ọtiẹn ne kherhe ni hia. Uwẹ ọse mwẹ nọ. Ọ khian wẹ ọnii emwi ne wẹ vbe ẹdẹrriọ. Ma lele a i la wan mwẹ egbe, vbene I ka lele a. Evba vbe fo uwu ima. Evba gele fo uwu ima. Mianmian, iye mwẹ gun mwẹ lele a ni. Ọni uwẹ here na rua rua. Ya mu evba mẹ ni ye, dọrọ zẹ mẹ ni ye. Iku evato ra mẹ wa gbe kherhe. Iku evato, a mu ọghẹ gu mwẹ. Lare. Ni lele wẹ. Wa ti le mu gu mwẹ, mẹ mwẹ fo nẹ. Ko mwẹ la ko ni. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹ, ọ vbe. Tọ mwa wa. Ẹ, dọta. Dọta ghẹ. A wẹ wa ro ma. A wẹ i mu ro. Kọ vbe. Wa wa rrọọ ọmwa wẹ, osi okpia vbe na sẹ, ukhuegbe udia vbe na dia. Ọ na kẹ yi. Ọ na kẹ yi. Ọna ne uwa ta na, I i biẹ ne u zẹ. Baba, I i miẹn vbene imẹ do gu ẹ guan wẹ I miẹn okhuo ne ọ vbe gu mwẹ ya yin zẹ vbe amwẹ ne ọ gu mwẹ vbe dọlọ ẹvbo na yi, wa vbe miẹn wẹ I vbe yin ukpẹko na nẹ, wa vbe ya ba enikaro. Enikaro wa ru ẹse. Erha erhunmwu vbe sẹ ra? Erha erhunmwu sẹ ne ọmwa ra? U gha ghi ru, u ghi rhie ẹre rre. Ma họn, ne a miẹn na vbe a gha ghi khian vbiẹ kevba. Eo, enikaro wa ru ẹse o. Isẹ, ọ fuẹgbe, ọ fuẹgbe. Ẹ ọ mwẹ, ọ na gualọ. Ne ọ ni họn na khin. Ọna ne erhunmwu yi. Enikaro wa ru ẹse ne a na ru ẹmwẹ. A ru ẹre nian, a ru ẹre yi ghẹ. Ovbi na vbene ọ ya ru ẹmwẹ ẹdẹ jẹ mwẹ, ọ wa ru kpakpakpakpakpa, ọ wa fi ọkpa ni krio, ọ wa guan, ọ wa van nọ. Iran wa guan, imẹ wa zẹnzẹn mudia. Wẹ mu uwa rẹn, mẹ mu uwa rẹn. Wa vbe ta. U mu uwa rẹn, ne ọ na guan ne u na te gha awọghẹ, u mu uwa rẹn. Wẹ ma rẹn wẹ evba nene uwu ya. Ọ te wa ba wa zẹnzẹn mudia, u dẹ rre emwa na na, u mu uwa rẹn. I mu uwa rẹn. U vbe mwẹ unu nẹ. Mẹ mu uwa rẹn o. Na, ẹ vbe mwẹ uyinmwẹ, uyinmwẹ gẹnẹ, ẹ vbe mwẹ. Saba kpa ẹmwẹ ne ọ ya rrie ọdọ ẹre, dọ vbe gu vbe ọdọ. Ọni ma kan wẹ yọ. Yọ ẹn. Ọ wa fi ọkpa ni ke kpakpakpakpakpa, ọ wa van nọ. Lahọ na khian, ghe wọ mwẹ nẹ. Egbe fun nọ wọ wẹ, ẹghẹ na khian vbe ya guan, ọ te vbe rre, ọ vbe do a vuọn nìkan. Lare, wa rrie yi. Lare na. Evba kọ ghẹ arọ. Wa tie mwẹ ba na. Ọ mwẹ igho ne ima mu ma wẹ. Iyo. A gha ta nian. Baba, ne I tama wẹ. Ọre ne I tama wẹ ne I tae. Ta da ọ. Baba. Ya, ẹ tu uwa mu bẹ tita, ta ẹ wa tie mwẹ. Baba, wẹ dẹrriọ ne I na lele uwa la rrie ẹvbo Udu. Iyere, iyere. What's up? Ma i wa la ẹvbo ni. Oko ẹvbo ni na wa miẹn mwẹ. Oko ne ọ rre ẹvbo Udu, ọ na miẹn uwẹ. Ọ i miẹn mwẹ, baba. Ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ, ọ wẹ iran rhie mwẹ. Zẹ vba mwẹ. Oko ne ọ rre Udu. Oko ne ọ rre Udu. Baba. Ọ na wẹ irẹn wẹ mwẹ uwẹ. Oh. Ọna wa vbe iyuẹ mu lẹ mẹ kẹ do a dee. Ẹ o baba, ọ ma kpẹgbe. Erha kha na wẹ, ne u ya ke Udu rre. Ughan, ẹ ogie ya lọ wa zẹ akọn rre. Ẹ na wẹ, ẹdẹ ọkpa, ya miẹn ototọ ẹmwẹ na. Ọ nọ wẹ, imẹ hẹ do a re orhuẹn ne ogie na. Baba, u ta fo. Ẹhẹn. Ẹ i baba na suẹn o, ọkpẹ ne emwa na, ne na suẹn. Ẹ o, dede ne ọ hin mwa. Ọ ma kpẹ, baba. Ma kpẹ. Ọ ma, vbene imẹ ye, mẹ mu ẹn mu ogie, I kue yọ. Sokpan, ovbi enogie ni, ọ vbe khama mwẹ wẹẹ, ma vbe uwẹ, ọ khian gba ọmwa irẹn. Baba, I gha ma. Ọ kue yọ. Ma mwẹ ọmọ ne ima yo ya yo mwẹ na wẹ ne ọ rherhe rre. Vbene ọmọ khian ya ọmwa ọdọ na, erha avbe a lele ọmwa ọdọ. Kakabọ, baba. Wa i mwẹ ọmọ ne ọ do wẹ ne ọ ya sa amẹ rre, ne ọ ya le evbare, ne ọ ya ọkpọn, mẹ ọ wa ru ya fẹ nuẹn. Wẹ do si mẹ ọkpa ye owa. Ee, ya gha zẹdẹ a rre. Uwẹ rhie mẹ, erha iye mwẹ lele mẹ. Wa ya mu ẹmwẹ yọ. Ya viọ uwa eva. Ẹhẹn. Ibọn ta. Ẹhẹn. Oko na, ne ọ rre Udu na, wẹ gele wẹ ẹmwẹ. Baba, I wẹ ẹmwẹ. Wẹ yayi. I yayi, baba. Oko na mose sẹ ne ọ khian orhunmwu imẹ ra? Baba, ọ gha miẹn. Ọ ye gbagbagba. Ọ wa so. Ọ so okpia, vbene u so okpia. I na wẹ egbe ọmwa vbe erha mwẹ nọ. Rhunmwuda ọnii, ẹ na ta kherhe kherhe na, ọ keke na wa rhie ayẹn otọ na wa da. Mẹ mu wọn mwẹ ya khe nẹ, ifiyan a khe nẹ, emwa mẹ a dunmwu ne uwẹ, wa miẹn wọn ikpogi ni le, ọ ye sẹn. A ghẹ di yan rọrọ ọga nẹ, ne uwẹ do dunmwẹ. Ọ ma i ga, iwe nọ. Ya tobọ. Baba, ya dunmwẹ. Ya. U sẹtin dunmwẹ o. Ya dunmwẹ. Mọ khian dunmwẹ. Ya dunmwẹ. I gua dunmwẹ ma. Wẹ ne iyuẹ ya dunmwẹ, ya rhie, ọ zẹ na rhie ye owa. Eni rhie ye owa ba ni, ọ ya dunmwẹ. Mẹ ma vbe kha wẹ I dunmwẹ. Ẹhẹn. I ziengbe kherhe ne ọ ga. Iran ke dunmwẹ ma ni vbe, a wa rhie udin ye otọ ma wa sa. Rhunmwuda, ogie gha ye na. Kakabọ. Ẹhẹn. Ide, mudia. Wẹ rẹn wẹ a tama erha uwẹ. Vbọzẹ ọ na wẹ ne I vbe guan yọ? Irẹn ne uwa vbe eva ke gha rre emwa na ya ta. Wẹ, wẹ. Ma ni a ghe emwi ne I mu ye mwẹ. Oh. Uwa. Vbọ sunu na, vbọ khin? Vbọ khin ma ghi gbe ẹkhọ mwẹ vbe ẹvbo na, vbọ khin? Uwa. Eh? Wẹ ne imẹ ke wa gu uwẹ guan. Wẹ ma te vbe rhie mwẹ ye imẹ tae. I ru ẹmwẹ wẹ gbe. Lahọ, gie ima vbe wẹ gba rrọọ. Gu mwẹ rhie wẹ zẹ vbe amwẹ. Lahọ wo, rhie ọmọ ta yi. Ẹdosa. Ẹdosa. Ne uwẹ ke tae vbe ẹvbo na wo wẹ mwẹ. Mẹ kpa gele wẹ mu wẹ. Ya kue nuẹn nẹ nian. I kue nuẹn. Sokpan I ma wẹ mwẹ wẹ. Lahọ, rhie mwẹ ye ekhọe wẹ. I rhie ye ekhọe mwẹ. A rhie ye ekhọe. Ye, I khian te tobọ mwẹ rhie ye ekhọe. A wẹ ma tobọ ye la ekhọe. I ma wẹ mwẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ rre ọmọ orhiọn. Lahọ wo, Ẹdosa. Ma vbe wẹ ma kugbe vbe ẹvbo na, I ma nẹ nọ na do si ẹzọ ne ima. Lahọ wo, Ẹdosa. I ma wẹ mwẹ wẹ. Lahọ. Ikhuo bun vbe ẹvbo na. Ikhuo ni mose rre ẹvbo na, ikhuo ni, imẹ, u vbe zọ vbe, vbene ima miẹn vbe vbe zẹ na ma kue, u vbe gualọ vbe vbe zẹ. Irẹn ghi ikhuo bun vbe ẹvbo na. Irẹn ghi ikhuo ni sẹ ọguọ, eya vbe fẹ bun vbe ẹvbo na. Sokpan wẹ mu erha ọmọ orhiọn, wẹ mẹ vbe mu rẹn. De emwi ne uwẹ gualọ ne I khian te ru ne uwẹ yi? I ga ẹre nuan, wẹ a sẹ uwu ogọ ghi nẹ, a la fo, iyan nuan. Imẹ emwi ne iran ya gba aro ghe wẹ. Lahọ wo ne u kue yọ mwẹ re. Kue yọ mwẹ re. Ẹdosa, vbene I tae sin, I vbe tae. Irẹn vbe u kakabọ winna, okpia ne ọ wẹ ekpo obọ vbe u khin, okpia ne obọ ne ọ mwẹ ẹtin na ya winna ẹre u khin. Sokpan a i ghe ni, a wẹ ẹmwẹ ọmwa vbene imẹ ye o, mẹ i ghi yan, mẹ i ghi ugbo, mẹ i ghi igho, okpia ni wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ne ẹmwẹ ọnrẹn ye mwẹ, ẹ i ho ni rọnmwẹ. Lahọ wo Ẹdosa. I ma nọ na do si ẹzọ ne ima vbe wẹ, rhunmwuda ma kugbe nẹ vbe ẹvbo na. Wẹ ne I ya rẹn wẹ, ọna i do si ẹzọ ne ima, emwi ne ọ gba vbe rọ. Gualọ ọmwa vbe zẹ vbene I khare. Ẹmwẹ wẹ ẹ rre ọmọ orhiọn, lahọ wo. Aro emwa ne u kha na kherhe kherhe nọ. Wẹ a te rhie ye ekhọe wẹ nẹ, ma vbe wẹ kugbe. Mu ẹmwẹ mwẹ ye orhiọn wẹ. Ẹdosa, dọna kpa khian ta, ya kpa, iye mwẹ gie mọ. Lahọ. Ọfo nẹ ne u khian ta, bẹbẹ ne u khian ta. Lahọ wo, kue yọ mwẹ re, lahọ. Irẹn ko ta kherhe kherhe na nian, wa ye miẹn kue yọ mwẹ re. Gualọ ọmwa vbe, gualọ ọmwa vbe, Ẹdosa, mu kpa rre ẹvbo na, gualọ ọmwa vbe. Lahọ na, Ẹdosa, lahọ. A miẹn egbe wa zẹ kpẹ, lahọ. Lahọ na. Ija. Ọre mwẹ ni kpolo, oyi mwẹ ni dọlọ, a i gbe ọdọ lẹ ẹvbo, wa ghẹ mu mwẹ ọdọ lẹ ẹvbo, ọmọ ghẹ gbe mwẹ ọdọ lẹ ẹvbo. Urhu erriọ erriọ. Wẹ sẹ. Oyẹ. Ọyẹ sẹ. Ma je rhọkpa vbe na. Ikpa ye wa rre. Mo ma rẹn. Ma ya rẹn vbe ẹvbo na. Emwi ọ ya mwẹ rre. Lahọ wo, ọ mwẹ iyobọ ọkpa ne uwa ya rhie mẹ. Vbọzẹ a khian Osa wẹ iyobọ na mwa? Ta. Ọ sẹ wẹ nọ, uwa. Vbọ sunu dae? Lahọ, I ru ẹmwẹ ruẹn gbe. I ho ne u gu mwẹ gu ẹre guan. Ọ kpẹẹ ne I ke te emwi yọ ehọ, I ho ne u ghẹ a ru ẹmwẹ ọmwa mwẹ. I ho ne ọ gha okhuo ne I khian rhie ye owa. I tama ẹn rhie mẹ ta yi, ne u la wo wo, lahọ, lahọ. Gu mwẹ wẹ iyobọ ẹre mẹ. Gu mwẹ gu ẹre guan. Mẹ ọ ma wa, wa wẹ ne I ya gu uwa guan. Ọse mwẹ nọ, sokpan I rrọọ orhiọn, a ru ẹmwẹ ọmwa na, a i kọ ẹre ye ọmwa orhiọn. Ọmwa ne ọ rhie ọmwa mu, ọmwa rọnmwẹ. I rẹn wẹ a ru ẹmwẹ ọmwa, ẹ i rre ọmwa orhiọn wẹ, ọ ma na ke khọ ọmwa rre. Sokpan, a vbe kọ ẹre ye orhiọn ọmwa. Akọkọ. Ọnii ọ ya mwẹ rre, ne u do gu mwẹ kọ ye orhiọn ẹn. Wẹ wẹ ne I ya kọ ye orhiọn ẹn? Lahọ. Osanobua khian. Ọ i ji Jesu khin. Irẹn wo Osanobua. U gha ru iyobọ na mẹ, I gha kpọnmwẹ wẹ, I i ẹtin mianmian. Lahọ wo, mẹ i ẹtin vbiẹ. I gha wa mianmian oghere. Ẹmwẹ wẹ fẹfẹ, ọ wa la mwẹ rere. Mẹ te ru emwi, ugbẹn eso ya wa rre ugbo, I wẹ ne I vbe gbe irun. Ẹmwẹ wa vbe rre. Vbene u tae na. I to ghe ma wẹ. U yayi. Rhie iyobọ ẹre mẹ. Ọ ma, ọse mwẹ, ọ wa la mwẹ hin. Irẹn ọkpa ọse ọkpa ni mwẹ vbe ẹvbo na. Ya gu ẹre guan. Eo! Udazi wẹ ẹse o, wẹ ẹse. Ẹ kpọnmwẹ mwẹ, Osa kpọnmwẹ. Ọse mwa, wẹ i kpa ye owa rre, vbe rhunmwuda wẹ. Ya khama erha mwẹ imẹ ke ni rre. Imẹ na kpa ye owa rre, ne I ya gu ẹre guan. Uwẹ si, uwẹ si, ẹko wa vun rue. Uwẹ si, uwẹ si. Lahọ, gu mwẹ gu ẹre guan, lahọ. Iyo. Lahọ, I mu ẹtin yan wẹ. Osa mu ẹtin yan, I mu ẹtin yan. Uwẹ si o. Iyo, ya tama ẹn. Ikpia ni rre ẹvbo na. Ya yo. Wa. Ẹmwata ẹre na, ọ bu khian. Ẹvbo uwa vbe wo odọ. Baba ma. Owe ne ọ gba ogu uwa wo. Egbe rran ẹn. Egbe wa rran ẹn. Ovbi mwẹ, ọ rre do gu mwẹ guan. Wẹ gheghe rẹn miẹn uvbi ne iran ya yin zẹ evba mwẹ. Ọ gha mọ na khin, ẹ na wẹ ovbi uwẹ ghẹ re nọ. Ẹ na wẹ ọma. Ne u kha sọe, ẹ a ya nẹ mwẹ iwẹn rre. U gele mwẹ ọmọ okhuo vberriọ. Wa sẹ wa tie ẹre. Ẹdunekhuẹ wa tie ẹre. Ovbi mwẹ nọ. Mẹ ọ biẹ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ẹdo ya kpe itan wẹẹ, ọmwa ne ọ gbe ibata, ọ mwẹ kere na balọ. Kevbe wẹẹ, oko ọ miẹn emwi ne ọ yọe, ọ na zẹ. A ghi mẹ ne ọ viẹn ne ọ khian kha wẹẹ I ma kue yọ. Eke ne irẹn na, ne ovbi mwẹ na kue yọ, evba ni imẹ na ye egbe ya deba ẹre kha wẹẹ I kue yọ. Iye ẹmwẹ ne ọ ta vbe ẹmwẹ na, wa tọ kpẹ ogie mwa. I khian rhie obọ gberra ne ẹguae ta, I kue yọ kakabọ. Ọnii nọ, ọmọ nii, ọ gha sẹ ẹguae obọ. Mẹ vbe ru kodẹkodẹ vbene mẹ a vbe ya re orhuẹn ẹguae. Ovbi mwẹ, uwa sẹ ọgba uhunmwu, ẹko ma rhie ẹre ọ ye na ye na. Ọ rhie mwẹ, baba. Uwẹ ye ẹko sẹ ọyẹn vbe uwa vba. Oko wa tọ kpẹ. Ke imẹ, ke ovbi mwẹ, ke ọvbokhan mwẹ. Ototọ erha ima ye. Ọkhọkhọ emwi ne u ya khama obọ ghi yẹn mwa gbanmwẹ. Ma i miẹn unu ya kha wẹẹ ne ovbi ima ne ghẹ rrie ẹguae. Ma ya ne ẹguae nẹ, erhan ne ẹkpẹn hin, obidan hin. Ọfuẹgbe. Wa tọ kpẹre ogie. Ọfuẹgbe. Wa tọ kpẹre. Ugbẹn vbe ọ vbe ye rriọ. Ẹguae gha ghi mu egbe, evba ya ru emwi ne a ko gha ru emwa rẹn, ne a miẹn wẹẹ ọmọ ni gele khian ọghe ẹguae. Kẹghẹ kẹghẹ ne uwa rhirhi ya mu egbe, I rre ẹguae ye ke. Ha, ẹguae ne ima yi mu a gie, I do kha wẹẹ ẹmwẹ ne ẹguae ta ghi a fi ẹvbo rria. A wẹ na ẹna nọ, ọ wẹ wẹẹ ne a ya khuẹ ọha rre. Iya, ya wa sẹ uwa khama iye wẹẹ, ẹguae wẹ na rhie ọmọ rre o. Ẹgiẹgiẹ, u lẹ vbe okhian. Ma mu ẹn khuẹ ne ẹguae nẹ. Uwẹ sẹ. Wa tọ kpẹre. Ọba tọ kpẹre. Ọmọ. Kọye. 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 Ah, wa ye sin yi. Iye, ẹhẹn te wa tota ye uwa vberriọ nii. I na wa vbe khian lẹga ruẹ ẹvbo. De evba sẹ evba avbe ovbi ukọ erha mwẹ ya, evba vbe otọ ghẹ ya vbe ugba ba. I vbe ya ghe ya lẹga ye. I na wẹ kere iran ruẹ ye, ọ siẹ. Uwẹ ẹse vbe mwẹ, uwẹ ẹse. Ẹmwata gele ni khin. Vbene u wẹ na, ọ ma sẹ. Ọ khẹke ne u rẹn ya ye otọ. Kakabọ. Iyeke vbe ra akpa ya vba ni ka nẹ. Kakabọ. U khẹke tota ye ukpẹko na vbe mwẹ. Ọma, I do rhie evbare nẹ. Irhiọ wẹ khẹ wẹ. Ẹghẹ ne I ya gualọ ban, I na vbe ya ghe eke na viọ evbare wẹ yi. I ghe ma miẹn, ẹi na wẹ ni sunu. Wẹ zẹgẹ ka zẹgẹ khian yo rre nẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ, ọbo khian. Wa gia la ọghe. Kọye. Ovbi ne ovbi. Ya gu ẹguan. Adanmwẹ ovbi. Emwi eso rrọọ ne u ru ne ẹ yẹ mwẹ. Iye ọghe de ne u khin vbọ na? A na miẹn wẹẹ, u tie emwi ikhuaro, u ya ro tile emwi gbe. Emwi ne ọ zẹ mwẹ ta ẹmwẹ na na, ọtuẹn ne okpia ne uwẹ sinmwi oko, wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹ ọ sinmwi oko. Udiọnrẹn, uwẹ wẹ ọ mu egbe ne ọ ya rrie okhuo, ọ khian do gie ọnrẹn. Uwẹ sẹ vberriọ. Ne imẹ ghi ru ne I ghi tama wẹ na vbe nẹ, ọ sẹ ne uwẹ a vbe ya gualọ ọdọ ne u khian rọnmwẹ. Ọmọ okhuo khin, ọ khẹke ne u rẹn vberriọ wẹẹ ọmọ okhuo ẹre u khin. Uhunmwu na nian vbe mwẹ, la oghogho vbe mwẹ. Ọna vbe ọghe ẹzọ, iro ọmọ vbe iye, ẹ i gu ẹzẹ na, iro ne ọ ma. A vbe mwẹ. Evbe ghẹ ghe. Uje, ogiasọn gie emwi na. Ima wẹ iwẹ gba tota ye emwa. Ima ko zẹ obọ o, ima ko vbe ku obọ, ma na ko vbe rhie ọkọ ma na re. Wa wa vbe mu ẹre yare. Wa vbe tẹn ne wa vbe sọnnọ mwẹ. Ya vbe gu ọba na uvbi vbe sọn, I mwẹ ọnii mwẹ, I rhie iwọ na. Toto vbe mu egbe ne ọ ya rrie okhuo, vbe ọ i kan mwẹ vbo re, wẹ ne ya kpokpo mwẹ. Ẹdẹ ọkpa bi ima. Ovbi, wa na miẹn wẹẹ, a i dẹdẹ gu ẹe guan. U rhie ẹmwẹ ne ọmwa ta, u rhie ẹmwẹ ne a ta. De u ma vbe rhie ẹmwẹ ne imẹ ta, u vbe rhie ọghe ogie mwa, erha. Gie, rhie ẹmwẹ ne uwa ta, ẹ i te rhie, sokpan ukpọn na ẹko na bẹre. Levba sẹ evba. Okpia ne orhiọn mwẹ mu imẹ i miẹn. Okpia rre ẹvbo na, avbe ne mitanmitan ne a vbe gbe iwẹn ni, ne irẹn te khuẹ ni, ẹ i mẹ ne uvbi. Rhie la ta ẹmwẹ mwẹ. Okpia ne imẹ gha gbe owẹ ye otọ, iran gba tata wẹ ye ulẹ, eni ọ khian rhie imẹ ye owa. Rhie la, ọdọfa. Ya miẹn ọkpa ne ekhọe vbe mu mẹ, ya gu uwa rẹn. Ọkpọkpa nọ, ẹ i rrọọ. Wa ye ya. Iye ọvbokhan, wẹ gha sukua avbe ẹ ma. Azẹ wẹ o, ghọ ma vẹ. Baba, I wẹ ne I le emwa do vbe kpọnmwẹ wẹ. Rhunmwuda, erha na miẹn wẹ ne ọ mudia ne ọmọ ya ma vbe agbọn ẹre u khin. Levba I vbe sẹ evba, vbene u vbe ya miẹn ọse mwẹ yi ighẹ ẹdunekhui. I vbe rhie ẹre, u na miẹn ọẹn yi. Baba, I ne rhie ukpọnmwẹ wẹ yi, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Ghẹ vbe owẹ. Ma miẹn erha ni ne ọ miẹn ọma, ọ dee ne ọmọ. Ọ ma mudia ne ọ ya ye ọmọ vberriọ eke. Erha dan rẹn. Kakabọ. Ma họn mwẹ. Iyo, baba. Ẹhẹn. Ẹre nọ, wẹ I ka bọ ghọghọ sẹ ọyẹnmwẹ. Imẹ ne erhunmwu yọ ke do a dee, I ghi ghe ẹre, I na wẹ hẹ, vbe ọ ghi khin na, deghẹ vbe a suẹn gha zẹ ẹse ye ẹre nọ, u ma kue rhie okhuo ọkpa ma mwẹ, wẹ u ru ẹmwẹ na. A ho mwẹ ẹre na ghi ke do a dee, u ghi do rhie ẹre rre, vbe ọ gha ghi zẹ, ne I khian na ghọghọ muẹn, ne I ra na sẹ oyaya muẹn, ọmọ ọkpa ye gbọgbọgbọ, I ma gbọghọ ne ogiovbi. Osẹ ẹre nọ ra, ukhuegbe ẹre nọ ra, aroma ẹre ke ma. Ẹko ya na ka bọ rhie rhie mwẹ. Kọ mwẹ. Wẹse, baba. Wẹse, wẹse. Uwẹ vbe ọmọ ne wa tọ mwẹ. Isẹ, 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 isẹ. Uwẹ ọmọ ne wa tọ mwẹ. Isẹ. Ma miẹn orhirhi gbe ọbo mwẹ o. Ọbo, ọbo, ọbo. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Ọbo khian. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Wẹ ọbo khian. Ogie mwa. Ne a la owowo, a i kakabọ gba okotọ. Rhunmwuda. Abemwi, emwi awua, olighi, ọ kẹrhẹrhẹ vbe obodo gbọn, ọ khian sunu vbe ẹvbo, ovbi ẹghẹ ne khian la o. Ne a ghẹ do miẹn wẹẹ, ne ọ biẹ ọmọ do gha rrie egba ye udu. Rhunmwuda, ulẹ ne ulẹ, ẹ okhuo na ye obọ dẹ ẹwẹn yi. Ogie mwa gha tọ kpẹre. A i kakabọ gba okotọ, a i rhie ọgbẹkọ, kevbe wẹ emwi ne ọ kẹkẹ na gha ruẹ rhunmwuda. Ẹvbo khian lighi o! Ẹvbo khian lighi ne ọ biẹ ọmọ, ọ gha rhie ọmọ gba ye udu. Ovbi ẹghẹ ne khian la. Degbe vberrian ma sunu, I ghi filo ẹbọ kua. Rhunmwuda, I zẹ obọ li oko wa de yo khiẹ. Erha mwẹ ma vbe tama mwẹ wẹẹ, a gha la uwọnmwẹ, te a ya wu awua. Erha mwẹ biẹ mwẹ ọtẹn mwẹ ọ ka kuo nẹdẹ. Iye mwẹ biẹ mwẹ ọtẹn mwẹ ọ ka kuo nẹdẹ. Mẹ ghi dee o, mẹ ghi dee o, mẹ ghi dee, ẹbẹ ghi dee vbe ugie o. Ẹdo ghi ya họn o. Baba, ovbi ọbo ne ọ guan kẹn ba ghe wẹ. Ẹ ma gua. Oduẹ ma vẹ mẹ, baba. Wẹ na ghi ke de yi. Ọ ma, vbene ọ rhia ye, ne ẹghẹ mu ọmwa na je na rhia. Ma, baba. Ma, ighọghọ nuẹn. Ẹn, wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ, ighọghọ nuẹn. Wẹ sẹ, baba. Ma, wẹ sẹ. Lagha, lagha, ẹgiọ na vbe khua vbe ọrhiọn, ẹgiọ vbe guẹghe wẹ. Wẹ sẹ, baba. Ma, ma, ẹn. Ine erhunmwu yọ na gbe nẹ ke ẹdẹ a dee, enikaro mwẹ obọ vbe egbe na ye na. Bọkhinji, ọ gha wa ne ọ rrọọ na gha rre, enikaro gha vbe rhie ẹre ma, evba gha ru yọ, a gha vbe ru ẹre. Ọkpẹ ne egbe uhunmwu na ghi vbe rhie ẹvbo na sẹ. Avbe vbe guan ma vbe danmwehọ mwẹ, ne ọ vbe mudia ni vbe isẹ mwẹ wanniẹn, ọ ma vbe aro. Ọna vbe egbe gbe obọ. Gie mwa tọ kpẹre. Yeah. Well. Dọmọ gie. Tama mwẹ gie mwa. Rhunmwuda, I họn vbe ọbo gha gu ẹre guan, yayi ghẹ mwẹ. Deghẹ u gu họn ma rre esalẹbẹn ye nọ ra, ọ gha ye ẹmwẹ. Ẹmwẹ. Evba ọrre na ma gberra ne ọ kan orọnmwẹ vbe oko, zẹ vbe ogie ọmwa vbe ogbẹ ye ogbẹ rre, vbe etọ werriegbe rre nẹ do kha vbene ọ gele kha hẹ. Ma rẹn vbe ọ re ye, de te ọ wa gbe mu ẹre, a ma rẹn ọkpa, I wa rẹn giayi. Ọ vbe ne ọ ya guan hẹ, ọ Ọ zẹ na mu ẹre o. Ọ ya mwẹ mu ẹre o. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹ, mẹ vbe ya mu ẹre o. Wẹ mẹ ne I ta na. La oghẹ ogie mwa. Ghẹ gha mu ẹre o. Gbe orhiọn sotọ. Sorry. Gbe orhiọn kotọ. Lahọ. Ọna ma sẹ na vbe a mu o. Ọnọna. Lahọ, ogie mwa. Yọn nẹ. Yọn nẹ. Ghẹ do a zughu orhiọn. Yọn nẹ. Yọn nẹ. Ma họn. Ọ ma fo nẹ. Ọ ma fo nẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Wẹ sẹ. Idonikue mwẹ. Ọkọ mwẹ. Wa yọnnọ gbe mwẹ, kugbe akẹghẹ ne I ya miẹn wẹ, ọyẹnmwẹ, ọyẹnmwẹ, ọsẹ mwẹ. Evba I sẹ evba, na do rre ikpọvbẹ ne Osa ne u da zẹ, ke enikaro ne ọ gie wẹ a dia agbọn mwẹ. Rhunmwuda, a wẹ te I ma miẹn wẹ, I gha mwẹ ọghọ, uwẹ ẹse na vbe miẹn mwẹ yi. Ọkọ, erhunmwu ne I na ke egbe ọvbokhan dee, Osanobua ne u da zẹ na do khuẹnniẹn mwẹ. Rhunmwuda, okpia ni ru ẹmwẹ ọnrẹn sa yọ, ne ọ vbe ru ẹmwẹ mwẹ, ẹ i gha la erhunmwu ẹnrẹn. Enikaro ma fi iyeke egbe mwẹ, iran na do rhie okpia ne iran na do rhie mẹ. A kuẹ isẹ nẹ, ma, I wẹ ya wẹ ne I do sẹ ugha, rhunmwuda ẹghẹ vbe khian nẹ, ne uwẹ tobọ uwẹ, uwẹ vbe a rrie owa, ẹghẹ ghi vbe rrọọ vberriọ nii. Ma, odẹ vbe ota vbe akhuẹ, u vbe hia rhunmwuda egbe vbe sẹ edian. Ma vbe miẹn rhunmwuda ẹmwẹ kpataki eso rrọọ, I vbe gu wẹ guan. Ma. Ẹdosa ne okpia, uwa edu heo. Ọse mwẹ, uwẹ uwa, okhuo ne I wa wẹ ẹmwẹ uwa nọ. Mẹ i te viẹ vbe asọn, ya wa miẹn imiaro, yẹn mẹ wa miẹn. Ẹmwẹ ọnrẹn ma i te la ẹmwẹ ekhọe rre, ọ wẹ irẹn ma wẹ ẹmwẹ mwẹ. Egbe ya wa wọ mwẹ, mẹ ma vbene imẹ ya gu irẹn guan ne ọ ya ẹtin kue ọmwẹ yi. Ẹmwẹ wẹ guan na, wa lovbiẹ vbe asọn, ẹmwẹ ọnrẹn ọ mu o. Vbe wẹ wa khian gbe ikpa sẹ na. Uwa ma na i kue yọ vbe ẹre, wẹ gualọ okhuo vbe. Okhuo vbe te a rrọọ ne ọ khian te ye vbene ọ wa. Vbe ọ mwẹ na ne ikhuo vbe ẹmwẹ? U sẹtin bẹghe ẹre. Ọnii owa ẹre, ọnii. Imẹ rua o. I ma wu rua o. A wẹ mu wan ghẹ, irẹn wa rẹn ye imian o. Irẹn na ni mẹ gbe ya. Mẹ sẹtin ru emwi. Emwi ne ọ ye, mẹ a wa de emwi yi, ọ wa ye ghe, ẹkhọ wẹ mẹ mu emwi, mẹ a mu okpia, ẹkhọ wẹ mẹ mu emwi. Imẹ do a ti gu mwẹ khama rẹn ne ọ kue yọ mwẹ re. I ru ẹmwẹ ọnrẹn gbe. Mẹ ya zuọ vbene uwẹ zuọ. Mẹ, okay, mẹ ya mwẹ vbene uwẹ mwẹ, vbene uwẹ mwẹ lele okhuo. Mẹ ya mwẹ vbene uwẹ wa mwẹ na. Wẹ mẹ ya mwẹ na khin. Uwẹ joja ni mẹ na. Ẹ ti joja nọ ẹ. Wẹ ne okpia ne ọ mwẹ ọdu. Kekeke wa wa zuọ lele okhuo vberriọ na na. Ya vbiẹ, irẹn miẹn. Wẹ wa mu nene ẹko nẹ vbe asọn. Mu ẹko nẹ vbe asọn. U gua mina. Uwẹ wa joja ni mẹ. Ẹ i joja nuẹn. Wa tie oja ne egbe ẹ. Dọ na khian do tama mwẹ. U khian do a guan piripiri. Mẹ te wẹ te uwẹ khian do rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin. Vbene I khian ya gu ẹre guan, vbene ọ khian ya khu mẹ, mẹ ma rẹn wẹ emwi para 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 u khian do ta. Dọna u khian do ta ma mwẹ, wa wẹ ne u do gha rrie owa. Na je owa. Agbọn ne uwẹ je na, ne uwẹ na bibi lele okhuo na. Uwẹ joja ne imẹ na. I joja nuẹn, ah, uwẹ tie oja gie egbe nẹ. Do gha rrie owa. Ne a rrie owa. Ne imẹ rhie ẹtin mẹ ba wẹ ẹtin. Ne ima ya, okay, wẹ a ya ẹtin mẹ ya bibi lele okhuo. Ẹgun mwẹ dee. Okpia ma, ma, ma. Ikhuo vẹ lele, ikhuo vẹ lele ya. Wa bibi lele ọkpa. Do gha rrie owa. Agbọn wẹ rre na. Do gha rrie owa. Ẹtin mẹ wẹ a te lo. Do gha rrie owa. Wa bọ zua. Ovbi ogie mwẹ, ovbi ogie mwẹ ne I ya yo. Ẹmwẹ wẹ gbe mwẹ, ẹmwẹ wẹ gbe mwẹ vbe aye ebo. Ovbi ogie mwẹ o, ovbi ogie mwẹ ne I ya yo. Ẹmwẹ wẹ gbe mwẹ, ẹmwẹ wẹ gbe mwẹ vbe aye ebo. Oko mwẹ o, oko mwẹ ne I ya yo. Ugbọn ne I ya ye egbe, ugbọn ne I ya ye egbe ne u ghẹ sọ. Osumu, oko mwẹ. Ẹdun ni khui mwẹ. Emwi rhọkpa i sunu, sokpan levba ye vbe sẹ evba, emwi eso ye vbe sunu. I ma ru emwi rhọkpa. Ẹo, ẹ ru wẹ. Sokpan ọkpa nọ, ya ye vbe gbe ẹ ma ruẹ, zẹvbe ọmwa ne I ru ẹmwẹ ruẹn. Odẹ dogbuta nodẹ, ohẹn na sẹ ẹguae do miẹn erha mwẹ. Levba sẹ evba, ma do guan kan owẹnmwẹ ọghe ima wẹ ẹ khian te wọn ru. Owẹnmwẹ ima, ẹ khian wọn ru. Vbọzẹ? Ọ na ye vbe do levba ye ta sẹ wẹ, emwi awa eso rrọọ ne ọ ye egbe kan egbe. Emwi awa. Sokpan ọkpa nọ, erha mwẹ gie na tie ẹre nẹ, ne ọ die ẹguae, ne ọ do gbe ẹ ma irẹn, ne a miẹn eke na ọdẹ na la vbọ. Ọnii ọ ye uwẹ fiafianma, ẹ i fiafianma, wọn ni ya yin egbe. Ọnii ọ ye uwẹ fiafianma, ẹ i fiafianma, erha vbe ọ rẹn vbene iran khian ye uwẹ ọnii. Wa ghe ọmwa ẹzẹ sẹ eso ne iran ru, ọ ma kan orọnmwẹ ima vbe wẹ. Uyayi. Uyayi. Enikaro, iran gha gba aro ghe emwi hia ni ma. Ọ ma. Gie ma mwẹ. Du kha vberriọ. Gie ma mwẹ. Gie orhiọn wẹ sotọ. Iyọn nẹ. Ifiafianma. A do ye rẹn ighogho ne ọ vọ ẹre. A do ye rẹn uwa lọmwa. Sikọta mẹ. Iyẹn na wẹ ne uwẹ na do tu mẹ vbe owa vbe na, emwi ne ọ sunu. Mẹ kpa ye wa rre. Wẹ. Wẹ, ẹkpo wa. Wẹ kpa yin wa rre. Uwa do tuọ mwẹ, u do lele uwu ovẹn. Wẹ, ne ovẹn de kan. Erha mwẹ vbe iye mwẹ rrie ugbo. Mẹ ọkpa rre owa. Iyo, iyo. Ena ukpẹdẹ a je na, mẹ ma miẹn ọse mwẹ vbe aro. Deghẹ khian die. Vbe ugbo ne iran rrie na nian, uwẹ wa ugbo. Wẹ ghe nẹ, ne uwẹ na wa iwinna ni, wẹ gua winna. Erha mwẹ kue, ẹ wẹ te ima te ho ne iran yo. Erha mwẹ kue, ẹ ghi miẹn. Ẹdunekhui, irẹn ghẹ, a ke mẹ kpotọ wa van. Sokpan emwi khuẹ khian ra, irẹn khu emwi khian. Kevbe wẹ, a ke miẹn avbe ọdiọn wẹ, avbe ọdiọn wẹ, vbe ọghọmwa. Ẹdunekhui, wa mu wẹ sẹ owa mwẹ. Irẹn ghe otuẹ ne uwẹ do tuẹ na, otuẹ kẹkan. Vbe I miẹn uwẹ ban, emwi si mẹ vbe udu a, wẹ sunu, wẹ sunu. Ẹdunekhui vbe rrie owẹ, lele uwu ovẹn na, ọ gia van kie owa na. Ọni sẹ, wẹ vbe do a tu mẹ. Emwi mọ rre na, a miẹn uwẹ a? Ọkhọ, ọkhọ. A miẹn uwẹ, avbe ọdiọn wẹ ohin o. A miẹn wẹ o. I fi werriẹ nẹ. Jare, jare. Ah, ya wa rrie owa wẹ na. Ẹdẹdẹ gbe khian ya rrie owa na. Sokpan wa khu mwẹ. Evbare ne iye mwẹ le mẹ wa le ya mẹ. Ọ gha mwa vbe ọta ẹbọ na ya muan. Wẹ ne imẹ, orhiọn rre iwu ẹre uhin. Orhiọn ọkpa, iran ya hin. Ọni sẹ, ẹ te ya fo vbe na. Ọse mwẹ, ẹmwẹ oko. Iran ta sẹ, de na i ta na. Da si gha emwi mu wẹ khian wẹ emwi sẹ. Uki eva wa rrie na. I miẹn oko dẹdẹ ne ọ khin emwa na. Ọ ma i gu mwẹ guan vbene ọ ka ya gu mwẹ guan. Ọ ye vbe aro ẹmwẹ ọmwa ni, ẹ ghi rrọọ orhiọn. Oko. Ẹmwẹ ne ọ ta ye ta, ọ wẹ ohẹn ne ọ rre ẹvbo iran, wẹ emwi iran wa. I ma wẹ emwi iran wa vbe agbọn mwẹ dẹ. I ma emwi ne a tie a wa, de emwi ne iran tie a wa sẹ mwẹ. Do ne khin, wẹ sẹ wẹ emwi dan mwẹ vbe ọna dẹ. I ma ra wẹ emwi lẹ ne imẹ ma kue rẹn, tama mwẹ do wẹ emwi lẹ. I ma. Bia da wa ni. Owa ni tota yi a na wẹ emwi lẹ. Ifan wẹ oyan ni ọ ma bọ mwẹ. Ọ ma bọ mwẹ. Rhunmwuda mẹ, awa, awa. Da awa nọ i hin na, nene emwi ọ ma gie gbunu yi. De ne I ka gele ye nene emwi mẹ, eni irẹn gele ta. Ghẹ ọna awa ne ọ wu o, ọ bu gie emwa dee, ọ ta. Awa, awa, awa. Da awa nọ hin ọ ma gie ta. Mẹ ya yi wẹ, emwi rrọọ ne ọ lọghọ uhunmwu iran ni. De ta uwẹ kue wẹ la iran aro nian, aro wẹ rhunmwuda ọnii ni eva do tọ. Wa mu ẹgbe otọ. Mẹ la o. I ma miẹn ọmwa rọnmwẹ. Ohẹn ne ọ gbele ẹwẹ we. Kakabọ a rrie ẹwe na. Ah, erha mwẹ gbe vbe to gu mwẹ vbe ugbo. Ẹ, ne u kakabọ do wu. Ẹ tọ ni, ẹ ti giẹ, ọnọna gho giẹ. Wa giẹ. I te emwi. Wẹ do tọ mwẹ wa vbe na, mẹ ghẹ, ẹmwẹ vbe mu rre. Ẹ vbe ọnii ọkpa. Aje. Ẹhẹn. Emwi bunu vbọ ne ọ ye wẹ ya rre, ọ bun, ọ vuọn otọ wẹ ihe mẹ ma yi khui na wẹ, a tobọ ẹbọ a khian o. Ta, ta, ta lọ. Edosa. Edosa. Ọ wa bu mwẹ a die owa. I mu emwi yerre ban, de ne I zẹgẹ ya ghe, ne ya giẹn. Mẹ gu wẹ guan, u mu emwi yerre. Unu ọ ta ta fo nẹ. Emwi a tolo, a ghi tolo a. Rhunmwuda wa lẹ. U vbe danmwẹ ọmwẹ ka nẹ. U wa sẹ ne Edosa wa, ibiẹ na, ibiẹ ya wa rhia mwẹ. Ọ do rinmwian mwẹ. Ọ diguẹ. Bẹghe. Ọ wẹ irẹn ma na rrie wẹ. Ọ wẹ irẹn wa fi agbọn ye otọ. Sọ e. Jama sọ mi. I na wẹ Osanobua wa emwi dan, mwẹ wu. Ọ vbe fi agbọn ye otọ na vbe wu, I vbe gu iran sẹ ojo wo ko. Iyija, iyija, eva viọ sama na via. Mẹ wa ya vbọ ni, I wa vbe gu iran wa vbe viọ ẹ. Uwu ọhọn ẹn. Iyija. Mẹ emwi ne ọ lọghọ Edosa. I ka tama wẹ ke da deghe Edosa, vbene ọ ya le, I ma wẹ mwẹ Edosa, u vbe gu mwẹ tama ẹre ghe, ọse mwẹ tama mwẹ nẹ irẹn ma wẹ mwẹ wẹ, u ma vbe gu ẹre guan vberriọ. Ukọ nọ gie ru mwẹ na. Ọ vbe gie mwẹ rre, mẹ vbe gie. Wẹ ye gu ẹre hin ukọ. Na, ọ bu wẹ a dee, wẹ na gele ti mwẹ tota, wa do a tama, wẹ ye gu ẹre hin ukọ, I a vbe gie uwẹ ugie na. Oko. Ẹdunekhui. Akpa wẹ iro wo ko. Ẹdunekhui. Udu a gualọ mwẹ miẹn, wẹ tie mwẹ okọ. I ma tie wẹ okọ. Wa tie mwẹ ban. Wẹ gie wẹ uhunmwu, ma ta wẹ tie wẹ okọ, u miẹn mwẹ fo nẹ. I ma kha wẹ te ọ gie mwẹ, ọ do rinmwian mwẹ. Imẹ vbe rinmwian wẹ na. Ẹdunekhui. Gu mwẹ tama Edosa wẹ I ma wẹ mwẹ ọre. Dọfo. Te emwi agbọn da te emwi, te emwi oko da te emwi, ọnii ne ọ ma miẹn, ọ ma miẹn wẹ ya khian lele iye. Wẹ a yo yi na? Wẹ mwẹ a? Wa vbene uwẹ sẹ na? Ẹ ghe mwẹ vberriọ. Ẹ? Mi mose. U mose? Sokpan ọkpa ne unu wẹ na sẹ gbe uẹ. La, ya do arriọ wa. Ne egbe mwẹ ni o. Ọmọ, vbọ khin yi? Hẹn? Vbọ khin yi vbe ẹdẹ eso gha dee na? Uyinmwẹ ruẹn, iruemwi ruẹn, ọ ma ghi khu uwẹ ne ovbi mwẹ, vbọ sunu? Baba, u tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, Ogiobo gha rhie ẹguae ne ọ do gbe ẹre ma ruẹ wẹẹ, emwi ne ọ si emwi ne ọ ye egbe kan ẹmwẹ awa ni. Do fi baba na, baba, ọ ma he rre. Wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹẹ, ọmọ ni ghẹ Ẹdunekhui, okhuo ni ru ẹmwẹ ọnrẹn sa yọ ẹre nọ. Levba ise evba, okhuo ni ru ni ya yin, Ne ọ gu mwẹ dọlọ ẹguae na yi, ne ọ gu mwẹ dọlọ ẹvbo na yi, ẹ nọ baba. Erha I gha rhie ọmwa orhiọn egbe. Ẹdẹ ne khui ni, rẹn ọ gu mwẹ vbe dọlọ ẹvbo na yi, gha vbe miẹn wẹ ya vbe hin ukpẹko ni ne wa vbe kpa vbe ebo enikaro vbe nẹ baba. Ovbi mwẹ, vbe ọghe ọmọ ni, evba ho vba ye, emwikemwi ne a ghi gualọ vbe egbe okhuo ne a gha ya yan agbọn, ọ guẹ re. U gha viọ evẹre vbenian, ẹ a da mwẹ, sokpan ọkpa ẹre nọ, I gie ne a tie ohẹn, ohẹn gha rre vbene I gha re, ọ gha do miẹn mwẹ vbe ẹguae. Ọ ghi na rre nẹ, ọ gha ghi kha vbene I sẹ de hẹ, ne a gha na miẹn na hia hẹn nẹdẹn. Ma họn. Ma baba. Ọsẹ. Iyọn nẹ. Ọsẹ. Lare. Lare. Ghẹ din sua ẹmwẹ. Ghẹ din sua ẹmwẹ. Ọ mẹ. N'egbe mwẹ ni o. Ẹdunekhui. Udo ni ye ke vba de ye wa mi nọ yo mi nọ rre vbọ sọ nọ na. I ka tama wẹ ghe mu orhiọn sotọ. Mu orhiọn sotọ. Eh? I mwẹ orhiọn. I ghi mwẹ orhiọn ne a ya mudia sẹ mwẹ, I mwẹ orhiọn ne a ya wẹ rhọkpa. Ẹdunekhui. Wẹ vbe egbe ẹje, ke wẹ emwi kherhe okhuọn mi nẹ. Da egbe ọye na gha vbe gba vbe. Owa da wẹ ghi yo. A ta ẹre yo. Wẹ tobọ vbe ye unu wẹ tọ ni na, a wẹ na mudia nẹ. Ghẹ ne iran yan khian ghe emwi eso. Ọnii sẹ ne uwẹ na da mi nọ yo mi nọ rre. A wẹ emwi a wa ike dee. Ma wẹ emwi dan. Baba. Ẹdunekhui. Saludazi. Ẹdunekhui. Wẹ wẹ emwi dan. Wẹ vbe ya mẹ vbe wẹ fi obọ ya mẹ ne ọ roro a. Mẹ ti gba. Da wa nọ ihi wa, wa ghi soba na. A wa ta gha wa rre, wẹ ka zẹ egbe rre, ne iran ghe nene emwi ne iran khian ghe. Wa mu uduke yọ. Ọkpẹ oko gha miẹn wẹ, ẹwẹn khian je rhunmwuda u do sian mẹ, egbe ya ne ọ miẹn na, ọ ya wi ẹwẹ mwẹ wẹ. Egbe ya na gha si mẹ ba nian. Ya ghẹ dọ ẹwẹ mwẹ wẹ. A rhie evbare, evbare wu, soso wu. Mẹ egbe nọ. Mẹ ọrọre egbe. Mẹ ọrọre egbe ọse mwẹ. Hey! Ẹdunekhui. Etima rẹn, etima rẹn. Sokpan ọkpa nọ, a i balọ egbe wẹ mwa agbọn na. A gha ye vbene egbe ya tọlọ, ọmwa ya tọlọ. Eh? Egbe ya obọ lo. Ziengbe ọse mwẹ. Ẹzẹ ne ọ tu wu, ọ gha dunna. Emwi zẹ kpẹ ọ ma ma, a mu kpẹ kpẹ vbe ukhunmwu ọ ma rrọọ. Emwi ne ọ rhirhi a hin, ghẹ a wa, iran gha zọ, iran gha ru emwi ya. Oko ọ wẹ mwẹ wẹ, I miẹn vbe aro ghẹ oko irẹn wu ne uwẹ. Ọ gha rinmwian erha ne iran gha ru, ne iran wẹ, ne iran zọ, ne ọ do rhie wẹ ye owa. Enu wẹ hia wa si osi yi, u hia wa do wu. Dunekhui! Ha! Lahọ! Vbe ọkpa ọmọ ne erha vbe ijuẹ mẹ. Du ma vbe rhunmwuda mwẹ, u vbe tọn erha vbe ijuẹ. Uwa ne ọ sẹ mwẹ egbe mwẹ ghi ọre. Ha! Ẹ o. Avbe ọmọ khian wa gbe uwẹ wa na. Ẹmwẹ okọ wa gbe uwẹ wa na. Ọse mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn o. Ọse mwẹ. I ma miẹn okpia dẹ. Ikpia ya ni rre ẹvbo na ni gu mwẹ guan, I zẹ iran, iran gie mwẹ egbe ọse mwẹ. Ogiẹ. Eo. A hẹn gie wẹ na, unu ukpo wẹ ye. A hẹn na gie wẹ, u ma rẹn ọdọ, unu ukpo ye na. Rhunmwuda uwa wan, rhunmwuda uwa wa mwẹ egbe. Avbe na ta ẹkpẹn wẹ di mẹ. Eh, mẹ ọmwa ọdọ nẹ. Mẹ ne u ya hu ba na, mẹ ne u ya wa mu udu ke ba na, wa hu ba mwẹ iwinna okpia. Wẹ ziengbe, ziengbe ọse mwẹ. Ọ vbene I ya tama wẹ na. Wẹ rhie evbare nẹ sin. Vbe a i khọn mwẹ, vbe a i khọn mwẹ. Ta nẹ wọ ghi rẹn ọse mwẹ, I vbe ya nẹ vbene ọse vbe ya nọ ma sẹ. Ha. Ehin ọse mwẹ, mwẹ ne I ya tama wẹ. Ma miẹn okhuo ni u ye ukiẹ. U ye ukiẹ, ẹ nọ rre uhunmwu ẹvbo dọ. Ẹn. Vbọ sunu? Kẹghẹkẹghẹ, ọ wa miẹn mwẹ. Ọ wa mudia, wa ghe mwẹ sun. Wẹ i ghe wẹ ba? Orhiọn mwẹ na do a khama mwẹ wẹ, ọ rẹn emwi ne ọ sunu, kan emwi ne ọ sunu na. Uzọla ọkpa dee na, ọ wa miẹn mwẹ, ọ wa rhie obọ, ọ Ọ wa ghe mwẹ. Erriọ ka ghe mwẹ o. I ma mobọ rhie aro sotọ. Ẹghẹ na, ọ wa miẹn mwẹ, ọ ghe mwẹ, ọ ghe mwẹ, ọ ghe mwẹ. Ọse mwẹ, I yayi wẹ okhuo ni rẹn emwi. Iyukiẹ. Iyukiẹ ẹ te gbe ọmwa rẹn vbe ẹvbo na. Iyukiẹ te vbe talọ ọmwa. Iyukiẹ ọmọ ne ọ fine. Wẹ na wẹ ọ ghe wẹ na, ọ ghe wẹ na, u ma wẹ emwi ne ọ sọnnọ ẹn. Ọ wa vbe miẹn mwẹ vbe I khian deba, ọ wa ghe mwẹ, ọ i zẹ ghe mwẹ na wẹ ne I ghi ye eke ne I ghẹ, ma fi ekhunmwu uwa. Wẹ tuẹ? I tuẹ. Wa tuẹ ọkhunni? Kakabọ. Ẹhẹn. I te wẹ I ya tama erha mwẹ. Wẹ nọ hẹn vbọ. Wa wan wa he wẹ. Emwi iran ya koko wẹ, de te iran koko wẹ, u rhie amẹ ma rẹn. Emwi ya tama erha ọmwa. Wẹ vbe gba sẹ ne ọ tuẹ wẹ bu ẹnu ya nọ ta. Wa tama ọmọmọ, ọmọmọ wẹ ye khian ke gbe yọ ọmọmọ. Tama erha ghẹ ọmwa ghe wẹ ọfo. Vbe ọse mwẹ, ne ọ sunu, ẹ ne u khian tama erha ba. Emwi ya wan, ya wan, ya hu du, wa vbe ya si mwẹ ovbi ẹre baba. Wẹ tọn ẹre uwẹ. Ma vbe wẹ, ma koko a khian. Ọni I tama wẹ na. A ya nọ ẹre gha, je, ọ sunu, mama wa be emwi ku da wẹ, wa ya tuẹ wẹ okhuẹn, sokpan vbene u ya ghe mwẹ, ọ ye mwẹ wẹ emwi rrọọ, ne u tama mwẹ, ladian tama mwẹ. De ne ọ wa tama erha, vbe erha khian ye vbe uwẹ? Erha mwẹ te ya gu mwẹ nọ, iran ya rhunmwuda nọ. Ọmọ nu. Ọse mwẹ, vbene u ta na, na khian baba. Baba. Mẹ kini ne je mẹ gie mu, a vbe ghe a miẹn ọmwa mwẹ vbe odaro, vbe odẹ ne ọ sunu, wẹ a rrie, u ma rrie evba ẹsin. Vbe ẹho. A ya khian ba na, ọ ya de vbe odẹ okhuo ẹre. Vbene mẹ je na, mẹ ti tobọ uwẹ ọkpa, mẹ vbe gbe ya, I mọ orhiọn ni. La owa ne u rrie evba, ya ke kini je mẹ gie mwẹ dee. Ya sẹ emwa na na gba wa họn. La owa ne u ya rrie evba. Mu orhiọn sotọ. Emwi ya furre. Ọ fo. Oko gha rọnmwẹ wẹ. Ẹdunekhui. Ọye. Wa kọ. Ọye. Wa kọ. Ọye. Tabi. Iye, la wo wo. La wo wo. Kpẹgbe yẹn, ọ. La wo wo. Bọs. Ima vbe emwi ne ima ru wẹ ye. Emwi ne I ru wẹ ye, ne u ya bọ mwẹ. U ma ru mwẹ emwi rhọkpa. Vbọ sunu, kugba kẹghẹ ne I ya miẹn wẹ, ọghọ ne a rhie ne iye orhiọn ẹre mẹ. U ma mwẹ emwi ne u ru mwẹ ovbi mwẹ. Vbọ ru? Wa miẹn mwẹ, wa ghe mwẹ. I na wẹ ne I do nọ wẹ ye, wẹ ọ mobọ sunu. Emwi rhọkpa i rrọọ ovbi mwẹ. I khian irọnmwẹ ọdọ, iran wẹ emwi iran wa. Levba sẹ evba, I ma rẹn. I na wẹ ne I do nọ wẹ, te u mwẹ emwi rhọkpa vbe ekhọe, ọ wa fia kpe emwi rhọkpa. Ọmọ. U tama mwẹ, u la wo. Miẹn ọta ne u do ta rre na, ọkpa nọ, iyẹn na, ẹgun mwẹ ta, erha iyuẹ, ọ khẹke ne u nọ ọta na. Ẹgun mwẹ ta vbe mwẹ, u gha sẹ owa, ta emwi biẹ wẹ, u khian bu, wa i sẹ owa vbe mwẹ, u tie erha, u tie iyuẹ, u nọ iran ọta na, iran ọkpa, ọ khian titẹ ẹmwẹ na ma wẹ. Ete kherhe ma mwẹ vbọ. Ovbi mwẹ, ọ mesi ọre u khin, sokpan ọkpa nọ ovbi mwẹ, ẹmwẹ na erha vbe iyuẹ, ọ khian titẹ ẹmwẹ na ma wẹ. Họn, wa sẹ owa, tie erha vbe iyuẹ tota, iran tama wẹ. Họn? Ya sẹ owa ya nẹ, wẹ sẹ ye. Wa ẹkuẹ. Mẹ vbe yayi wẹ, ẹghẹ gha sẹ, ovẹn ọ gha bẹghe idagbo. Iye, iye. Vbọ khin na? I na vbe ọta. Iyukiẹ wẹ ne I do nọ wa vbe erha mwẹ. Ọ wẹ mwẹ emwi ne uwa rẹn, ne uwa khẹke ne uwa tama mwẹ. Iyukiẹ. Ẹ, Iyukiẹ. Ọ wẹ mwẹ emwi ne u rẹn, ne u tama mwẹ iye. Uwa ma ne uwa gu mwẹ guan. Ẹdun. Ne ima mwẹ gu wẹ guan dẹrẹ. Ọ, I ya nọ ẹn, ọ miẹn mwẹ, ọ miẹn mwẹ, ọ ghe mwẹ, ọ ghe mwẹ, ọ ghe mwẹ. Ọ fi eghunmwu. Vbe ọ gu fi eghunmwu mẹ, ọmwa na wu ọ fi eghunmwu na. I tama wẹ dẹrriọ na, wẹ ghe emwi ne ọ rrọọ. Ye ọni, ẹ vbe ne u ta ẹsẹ ni. Ọ ma, de ọni, Iye ukiẹ ne imẹ a bu ẹre. Ne I ya nọ ẹn, de ọ mwẹ ovbi odẹ ne ọ rhie mwẹ yo, ne ọ ma ho ne ọ ta, ne ọ ho ne ọ tama wẹ, ne ọ tama mwẹ. Rhunmwuda, emwi iku abugbe uwẹnmwẹ, aro ọ ghi rẹn. Je wa tama mwẹ, wa tama mwẹ. Wẹ zi egbe, wẹ gi mẹ mu iye ukiẹ nẹ. Ọ iye ukiẹ kẹ do tua gbe nian. Iye ukiẹ wẹ emwi rrọọ ne uwa mu lẹ mẹ. Ọ wẹ emwi rrọọ, ovbi wẹ ghi gu mwẹ guan. Kemwikemwi ne ọ rhirhi a rrọọ ya rẹn. Ẹ dun. Iye ukiẹ ho ne ọ rre ẹmwẹ owa wa. Ẹ ọ rhiọn gualọ, mẹ a bu irẹn. Rhunmwuda I do kha wẹ iku abugbe uwẹnmwẹ, aro ọ ghi rẹn, ọ ghi ukiẹ na khian do tua gbe. Emwi ne ọ gualọ egbe mwẹ, deghẹ ovbi odẹ ne ọ ka rhie mwẹ yo, ne ọ ma, ne ọ ho ne ọ rhie mwẹ khian, dọ egbe khian. Mẹ a bu ẹre ne ọ rhie mwẹ khian. Gu mwẹ bu ẹre. Iye, uyo ma yo, wa rre emwi ne ọ wu wa tama mwẹ, ne u do tama mwẹ. Ọna a do tua gbe, ọ ma miẹn ne ọ fi owu. Avbe ukọ wẹ, iran la yi. Avbe ukọ ye mama yi. Yi? Vbe ka na vbo yi? Wa vbe tie ọna yi? Avbe ukọ vbo yi? Hey. Uvbi, ma vbe dia. Ẹ, uwa yin ọ? Uwa yo yi? Ma gha rre odioko. Wa gha rre odioko. Uwa ru, wa ma gha tie uwa. Ẹgui. Ivbi iran ye ẹvbo. Ghẹ, ya sunu vbe odọ, ya miẹn ọmwa emwi. Iye mwẹ gha yọ rre, wa danmwehọ, wa ye obọ dee ọ. Ye obọ dee ọ. Iye mwẹ gha yọ rre, wa tama ẹre ghi rre egbe uwa, vbe a khae? Wẹ ne ima tama ẹre ghi rre egbe uwa. Vbe a khae? Wẹ ne ima khama ẹre ghi rre egbe uwa. Ne uwa wẹ ima tama uwa. Ẹ vbe a rre, ọ do tẹn mwẹ ma mwẹ, wa ẹmwẹ ni ye. Uvbi, ẹgui o, wẹ wa ye egbe uwa, ọ na kpẹ egbe uwa, ẹ nẹ mwẹ wẹ. Uwẹ rria. Ẹhẹn. Erriọ nọ, u ghi nọ mwẹ ọta. Irẹn wẹ ọ ka guan da, ukpẹ wẹ ye siko. Ọ gha yọ rre, tama ẹre ghi rre egbe uwa. Vbe a khae? Wẹ khama ẹre rre egbe uwa. Wa kue rrie evbare. Ma rre wa ba. Wa gie wa rrọọ vberriọ. Ẹgẹgẹ, wa ladian mwẹ rre. Emwa tọ kpẹre. A i gbe ọba mu okhuo. Ẹmwẹ ne iran ta na khian mwẹ re. Mọ, ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa, ubiọmwẹ mwẹ na, ne ovbuẹ vbe ọvbokhan uvbi ni khian do. Enikaro wẹ iran mwẹ obọ vbọ o. Ogie mwa tọ kpẹre. Iran mwẹ obọ vbe owiẹ, iran mwẹ vbe avan, iran mwẹ vbe asọn. Ogie mwa tọ kpẹre. Enikaro wẹ iran na rhie obọ gberra ne iran tae. Ọ wa gha miẹn emwi ne a ma he miẹn ẹdẹ rhunmwuda ọvbokhan ru emwi ne ọ ma he ru dẹ, ọ gha miẹn emwi ne ọ gha miẹn ẹdẹ. Mọ, ẹ khian mwẹ re, enogie a tọ kpẹre. Ọ wẹ iran mwẹ obọ vbọ o, ugiọnmwẹ na na si ẹkọ nẹ. Enikaro wẹ iran mwẹ obọ vbọ. Ọ wẹ iran mwẹ obọ vbọ vbe owiẹ, ọ wẹ iran mwẹ obọ vbọ vbe avan, ọ wẹ iran mwẹ obọ vbọ vbe asọn, ọ wẹ iran mwẹ obọ vbọ vbe avbiẹ yọ rre. Ọ wẹ iran ru emwi sẹ vbe ẹbo, ne iran rẹn vbene iran ya rherhe ruẹ nian, ne ọ rhie obọ rrie obọ, ọ rhie owẹ rrie owẹ, ne Enibokun gha rrie ẹvbo ne ọ na rẹn gan. Ogie mwa gha tọ kpẹre, vbene I tae, erriọ ye o, uhunmwu ne enikaro gie. U gha tọ kpẹre. Vbene a vbe khuẹn? Baba, ọghe ne ọ wa yin kan ban wẹ, ọ ghẹ dun ne khui, kevbe ọghe ogiọmwa ima vbene ọ tae ban. Ọnii ma mu obọ, ẹ dun ne khui mwẹ kha. Ẹ o, baba, ọnii. Ọnii, baba. Ọnii. Ogiọmwa mwẹ ni, ẹ vbe ye ẹko ma ma gbe baba, ma ma vbe rọ. Ọnii ọ kha. Ọ gha gba vbe ẹtin enikaro. Ọ gba. Ọ gba. Ọma, gẹrẹ mwẹ sotọ. Ma họn. Ẹrhudọ ni ya mu miẹn afianma. Ma, ohẹn ya dẹ egbe nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ne mẹ na gu mwẹ guan sẹ vbe ẹvbo ni gha wan. Ma họn, ọghe ne ọ ta na, ẹ o. I ma ọnọ ma rhọkpa de gbede gbede ye ita emwi ne ọ rre otọ na. Ma họn. Ne emwi gbe egbe. Owa wẹ te wa rrie na. Tabẹ mwẹ. Akọn Osanobua i wa vbe odẹ. Vbọ sunu? U nọ mwẹ emwi ne ọ sunu. A wẹ na rere vbiẹ, na ghẹ miẹn mwẹ. Ẹmwẹ na ru ye otọ o. Vbọ sunu na? Iyukiẹ. Iyukiẹ. Vbọ sunu? Deghẹ ọ mwẹ emwi ne u gualọ vbe egbe mwẹ vbe ovbi mwẹ vbe ọdafẹn mwẹ, u tama mwẹ. Vbọ sunu? Ẹdun ne khu vbọ ru ẹre. Ọmọ ni ma ru mwẹ emwi rhọkpa o. Wa na miẹn hẹ, u a ghẹ ya odan ghẹ. A levba sẹ evba, u na vbe wẹ ne ọ bu erha vbe iye ne iran tama ẹn, iran mwẹ emwi ne iran tama ẹn. De emwi ne u ru lẹ ne u wẹ ne iran tama ẹn? Ọnii ọ siẹ ne uwẹ na wu wẹ die owi mwẹ. Ọ siẹ. Ọ wa siẹ Iyukiẹ. Wẹ yo gbe uhi nuẹn. Wẹ ta ẹmwẹ ma ẹn, wẹ ẹmwẹ ne uwa tama ẹn, wẹ ẹmwẹ ni wẹ ne ọ ya nọ wẹ re. Wẹ rẹn emwi ne u mu ke. Wẹ. Wẹ wa rẹn emwi ne u mu ke ne ọ ma ga nuẹn. Wẹ tobọ uwẹ hẹ, ẹmwẹ ni, ọ khẹke ne u tama ẹn. Tama ọmọ ni, ne ọmọ ni miẹn eke na rẹn. Ne ọ miẹn eke na rẹn eke ne ọ ye, wẹ tobọ uwẹ rẹn emwi ya. Iyukiẹ. Tama ẹn. Iyukiẹ. Tama okhuo dan, tama ẹn. Iyukiẹ. Tama ẹn. I wẹ ne I do gbe uhi nuẹn. Rọ obọ yin ọmọ kure. Rọ obọ yin ọmọ kure. Rọ obọ yin ọmọ kure. Emwi ne u gualọ, wa miẹn ọẹn. Uwẹ emwi rhọkpa. Tama wẹ nẹ. Uwẹ emwi rhọkpa. Tama mẹ. Tama mẹ. Tama ọvbokhan ni. Tama okhuo dan hin. Ẹmwẹ ma gu wẹ tama ẹn. Ẹdun ne winna ziengbe o, ziengbe ghe ota ni uwa o, ziengbe ghe emwi ya gha duna, ziengbe ghe emwi ya gha khuẹrhẹ. Ẹdun ne winna ziengbe o, ovẹn gha gualọ idagbo miẹn, a zẹ wẹ oghọ ma vẹ, a zẹ wẹ emwi ghọ ma vẹ, ziengbe ghe ẹdun ne winna. Ziengbe ghe ẹdun ne winna, otọ ne ọ miẹn ue nọ nẹ, ovẹn gha gualọ idagbo miẹn, ne ọ wọ mwẹ ogha ighan rẹn, ne a wẹ o. Rhunmwuda ọse mwẹ Edosa, ọ ya mwẹ ebo ya dee. Ọse mwẹ ye du ẹghẹ rrie rae. Ya nọ ẹvbo ọ sunu, ọ vbe mwẹ vbe ẹyẹn mu o. Ọse mwẹ wẹ mwẹ wẹ. Odọ ni na dee, ne I do gu ẹre rinmwian mwẹ. Rhunmwuda orhiọn ma sẹ otọ. Ọnii Edosa. I sẹtin to ghe ma vbe. I tama Edosa nẹ, kugba kẹghe ne ọ ke gu mwẹ guan. Tama nẹ ghi ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹmwẹ Edosa i rre mwẹ orhiọn. I ma wẹ ẹmwẹ Edosa. I tama Edosa ikhuo bun vbe ẹvbo na. Ne ọ zẹ ọkpa vbọ, ẹ i mẹ. Otọ ne ọ miẹn ue nọ nẹ, ovẹn gha gualọ idagbo miẹn, ne ọ wọ mwẹ ogha ighan rẹn, ne a wẹ oghi khin ogbo yo. Ziengbe, ziengbe, ziengbe o, emwi ya gha duna. Baba, vbe okhian na do a ye ẹmwẹ na? Baba, vbe okhian na do a ye ẹmwẹ na na? Baba, wẹ miẹn emwi ne I gu wẹ tama mwẹ, a miẹn emwi ne gu mwẹ vbe tama wẹ zẹ vbe erha mwẹ ne I ru ẹmwẹ ọnrẹn. Baba, ne imẹ je ke ẹdẹrriọ a dee na, Baba. Iyukiẹ tama mwẹ sẹrriọ wẹ ne I bu uwa vbe iye mwẹ a dee. Wẹ mwẹ rrọọ ne uwa tama mwẹ. Baba, tama mwẹ, ọ wu uwẹ vbe iye mwẹ, ọ khian titẹ mwẹ ne ima mwẹ, Baba. Tama mwẹ, Baba. Baba, wẹ ọgbọngbọ wẹ khin, wa miẹn ẹmwẹ ne I gu wẹ te tama mwẹ. Baba, tama mwẹ. Ẹdunrekhui. Baba. Iyukiẹ ọ gele wa ta ẹmwẹ na ma wẹ. Ẹ, Baba. Ọ wẹ mwẹ egbe mwẹ rrọọ, ne uwa vbe iye mwẹ a tama mwẹ, wẹ irẹn khian tae. Irẹn mu ẹre unu khama uwẹ vberriọ. Ẹ, ọ wẹ mwẹ ne ọ kan mwẹ egbe mwẹ. Baba, tama mwẹ. Baba, tama mwẹ. Baba, la wowo. Tama mwẹ, ne orhiọn mwẹ mẹ na sotọ. Gele ne ẹmwata, gele ne ẹmwata. Emwi bun vbe ẹkue ne ọ rhie ẹdin. Ikhẹrhẹ rrọọ, imọ rrọọ. Ya tama ruẹ, sokpan ma he sẹ. Baba, de emwi nọ na na, ne uwa ma te tama mwẹ. Baba, gu mwẹ guan. Baba, tama mwẹ. Vbene ọ rhirhi gha ye, I gha ziọn ẹn. Ẹdunekhui. Baba. Emwi bun ya tama ruẹ, sokpan ma he sẹ. Ẹre na a ke miẹn otọ ne ugbọka, oke rrọọ, ugboghodo rrọọ. Mẹ busy egbe, la wa ne u gba mẹ sa mọ. Ya tama ruẹ nia. A do yerre ighogho ne ọ vọe, ota ya rẹn evba ya kọn. Otọ ne ọ miẹn ue nọ nẹ, evba kọ ghẹ aro. Okhuo atọkpẹ. Ota ẹghọ le. Ugi na tie. Akugbe. Wa tọkpẹ. Ugi na tie wẹ. Iyayi wẹ tobọ uwẹ, a wẹ sẹ emwi hia ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ovbi ẹghẹ ne u ma kpe egbe na. Okhuo atọkpẹ, sokpan I rẹn emwi eso, oduẹ ma vẹ mẹ. Ọ ma, ọ sẹ mwẹ ighẹ Ẹdunekhui. Ẹn. Ya ho rhunmwuda uyi ẹvbo iran mẹ. Ne u na emwi irẹn ne emwi erha kevbe iye, tama iran wẹẹ, ogie mwa ọnọ miẹn iran. Ọ dekan emwi ne ogie ọbosọbo ye unu kan, ne ọ kan emwi awa ne ọ sunu vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹ egbe na. Wa tọkpẹ ogie, ya ru vbene u khare. Ọ ma. Ne ọ kua tọkpẹ ẹre, de ẹghẹ ne u wẹ ne I ya khian? Akugbe. Wa tọkpẹ ẹre. Ya ru ne uwa khian banbanna. Banbanna? Yọ. Ya ru vbene u khare. Wa tọkpẹ oko. Akugbe. Wa tọkpẹ ẹre. I ya ye u rri evbare nẹ? Ẹo, I ma rri evbare. Ọ ma. U ya rri evbare, u ke ya khian, rhunmwuda a i re ẹko mwẹ gọba, levba ye vbe sẹ evba. Okhian ne u vbe rhie rri na, ẹre okhian ni kherhe. Wa tọkpẹ, ya ru vbene u khare. I de ne I yu owa rre. Ọ ma. Wa vbe okhian. Emwi ọkpa keghi rre. Ovbi mwẹ, vbe ọmọ na, wa rẹn vbene iran ru ẹmwẹ egbe iran? A? Ẹn, ne ogie ma rẹn. Vbene iran ya ye egbe iran ighian rẹ, wa rẹnrẹn. Uyẹn te ọ ghi buẹ nẹ, ne a A ya dugie ọmọ vbe iran. Sokpan, ivbo ghi rre odọ vbe udi. I ma ghi rẹn vbe a ighẹ hẹ. Wẹ ghẹ ghe, ọ ghi, imẹ vbe ya gha hẹ, vbe ẹmwẹ ọmọ na ya de yi. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ fo ẹgbẹ. Ovbi mwẹ ẹre nọ. Iye ẹre na khin, ovbi ọre mẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Okhuo ne ovbi ọre mẹ na khin, ọvbokhan mwẹ ẹre nọ. Ẹo, ẹ ye evba. Ẹ gha wẹ irẹn ovbi ọre nuẹn. Ogie ẹre I khin, I ke ru emwikemwi, I ka obọ mu ukpa mu uwu erhẹn ghẹ re, I ke mu ẹre mu sẹ. Emwi rrọọ, wẹ ne a mwẹ igho mwẹ guan. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹmwẹ ruẹ ẹko ne uwa ta. Ẹmwẹ rhọkpa ẹrọ ogie mwa. Iye. Okivbi. Ẹmwẹ rhọkpa ẹrọ. Ẹrọ. Wa ghẹ mu ẹkpo mẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Iye ẹmwẹ rrọọ. Ẹmwẹ rhọkpa ẹrọ ye. Ẹdun. Wa gha guẹ ra? Ogie mwa, ẹmwẹ rhọkpa ẹrọ, wa tọ kpẹre baba. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ẹmwẹ rhọkpa ẹrọ. Ovbi mwẹ nọ, ma vbọ, ma biẹ ọe. Baba, wẹ ma wẹ ẹmwẹ rrọọ nodẹ ne uwa tama mwẹ, baba. Baba ta. Baba ta nọ fo. Ẹmwẹ rhọkpa ẹrọ. Baba ta. Wa ghẹ mu ẹkpo mẹ gualọ. Ẹ wa ma rhuọn mwẹ na mu. Jesu nọ ta, baba ta. Baba ta. Baba, uwa tama mwẹ. Ere khae. Baba tama mwẹ. Enogie tọ kpẹre. Agbọn ghi da wẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Vbene ẹmwata. Ẹ i ma vbe okhuo na gele wa biẹ ọmọ na. Hey. Uwẹ. Ẹ wa biẹ ọre. Baba. Baba, tama mwẹ. Ọtẹn mwẹ ne okhuo ne ọ gha mu okhuo mu biẹ mwẹ. Ọ mu ẹn guan. Egbe wa wọ mwẹ, egbe ya wa wọ mwẹ, egbe ya yọn mwẹ, ya rhie avbe edian gan, ya rhie avbe edian gan, imẹ i miẹn ke rhie aro rre. Uwu egbe ya wa tọn mwẹ. Ọtẹn mwẹ Koyo, ọvbokhan vbo? Ọ rre owa, ọ rre owa. Ọnii gi mẹ wan mẹ rhie ukpo ye otọ, eve, eve, wa biẹ ẹko wẹ ne tota. I ma miẹn ọmọ biẹ, I ma miẹn ọmọ biẹ. I na wẹ ziengbe, ziengbe. Osanobua kpa ọ rhie ọmọ ne ọmwa. Ẹmwẹ ọmọ na ghi gbinna ya ru, ẹ na ye kpa ya ru. Oghe, a wẹ mwẹ ta. Iwinna ghi rre emwa, iwinna ya biẹlẹ nẹ, iwinna ya mu eya nẹ, iran mu iran nẹ, ọ kẹ iran ọkpa, ọ wa suẹ, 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 ẹdẹ wa gbe. Ọghe ọvbokhan wẹ ni, egbe ẹre wẹ mẹ. Rhunmwuda, a i miẹn emwi ọkpa ne obọ mwẹ ma he dekan, ne I ya rhie ukhunmwu nẹ, ọ ma gba ẹre. Ukhunmwu ne imẹ rhie ne ọvbokhan wẹ, mẹ rhie ne emwa vbe eya, ọ ke sẹ uki ọkpa, uki eva, vbe iran hanmwa. Ọna ya yi mẹ ta wẹẹ, ọna i ghi ọghe abọ kẹkan, iwinna asọn ghi na khin. Iwinna asọn? Ẹhẹn. Ẹ i tie iwinna asọn. Ẹ i tie iwinna asọn. De ne ima rhie obọ ka yi? I mu isago hin odo nẹ, I ru olokun nẹ nẹ, I ru ogun nẹ nẹ, I ru ẹziza nẹ nẹ. De emwi ne ọ kẹ ne ima rhie obọ ka? Ọ gha sọn na, ẹ wo. Mẹ wẹ ọ gha sọn na, okhuo vbe wa sọn a? Okhuo ẹ wa sọn. Osanudazi, enikaro, wa lahọ, wa do wẹ ne ovbi iye mwẹ ne ọ vbe miẹn ọmọ tie ọghẹ. Wa kie odẹ nẹ ne ọvbokhan vbe miẹn ovbi uhẹre. Ọ ma, emwi ya gha ma vbe iye. Erhunmwu na i wu deba mwẹ a na, rhunmwuda mẹ to miẹn emwi yayi wẹ Osa ọ ye ọmọ rre. Ekako mwẹ mu ẹn sẹrriọ wẹ ọ sẹ ẹghẹ ne Osa khare, ọ hin erhunmwu ima. Ọ vbe wẹ ne ugbe ya ru emwi ọkpa, egbe wọ mwẹ nẹ, egbe wọ, egbe sẹ ne a zọ wọ mwẹ nẹ, egbe sẹ ne a zọ wọ mwẹ nẹ, nene wa ẹmwata ne ọ rrọọ. Egbe sẹ, ọ wọ mẹ, ne a na wẹ emwi egbe vbe wọ, ọ gele wọ mẹ egbe. Egbe ya gele wọ mwẹ. Ọma. Amẹ Giọdu. Iye ne u khare. Emwi ya gha ma. Iye ne u khare. Ya sẹ owa, ya ba vbe tama ẹre wẹ ne a ya ru asọn. Ne edo ya kpita wẹ ese ne a ma zọ, ẹ ọ gbọkọn. I ba vbe tama ẹre, ne ọ dọlọ miẹn kue wẹ. U gha sẹ owa wẹ do. Enikaro. Ọ gbobọ gbe unu na khin. Baba, wa zẹ wa ma na tama mwẹ. Kẹghẹ ne a dee, ẹ ma ọvbokhan ke koko, ẹ ma ke gba ọghẹ. Ma yan ẹre tie dandandan sẹrriọ wẹ. Ẹmwata ne u wẹn mwẹ nọ, ọ wẹ tẹbitẹtẹ ghe oyi vbene Osa wẹ ne emwi gha ye, erriọ ẹre ọ ye. Enikaro, iran gbe ẹre owa ma mwẹ nẹ wẹẹ, ọmọ na vbe dun ikhui, wẹẹ ovbi ẹguae ẹre nọ. Ogie ẹmwata ọ yan ọmọ na. Wa ghi ya sunu ẹre. Ẹre nọ, enikaro ọ ya ẹvbo ọre ma mwẹ, vbene iran wẹ ọ ya sunu, ẹre na khin. Yẹngbe, yẹngbe. Ye orhiọn ghi rriọ mwẹ o. Yẹngbe. Mudia, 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 mudia. Mama, wa sunu. Wa la ọ, wa do miẹn ima fan. Ọ de nẹ, ọ de nẹ, ọ de nẹ. Uwẹ ladian. Uwẹ ladian, yẹngbe, yẹngbe. Ijare o, enikaro wẹ sẹ o. Ọ biẹ okpia. Enikaro wẹ sẹ vbe egbe ima o. Sa wẹ sẹ, sa wẹ sẹ, sa wẹ sẹ. Ọ biẹ nẹ. Vbọ biẹ ẹre? Ọ biẹ okpia. Eo, enikaro wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, enikaro wẹ sẹ. Banbanna nian, wa rhulẹ ya khama ogie mwa. Okay. Enikaro hẹn ru ima nẹ. Enikaro wẹ sẹ o. Ghọmọ, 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 ọmọ ne ogie. Ghọmọ, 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 ọmọ ne ogie. Ee, gu mwẹ guan ni dẹ. Ogie mwa tọ kpẹ. Ogie mwa, olori biẹ o. Enikaro, iran rhie ọmọ okpia ya wẹ guan na ogie mwa. Erriọ, dẹrẹgbẹ tẹ. Enikaro, iran rhie ọmọ okpia ya wẹ guan na ogie mwa. Erriọ nọ. Ghọmọ, ghọmọ, oko, ghọmọ, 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 ọmọ ne ogie. Ah! Enikaro, wa i zẹdian ru ọna ne imẹ. Wa i zẹdian ru ọna ne imẹ. Erriọ nọ. Ọghọghọ nọ. Tigho, tigho. Sẹri ye ẹdinmwa. Ah, khọrọ. Enogie a tọ kpẹre. Ighọghọ nuẹn. Yẹrẹ. Enikaro, wa wẹ sẹ. Olori biẹ. Ọ biẹ ọmọ okpia. Hey! Ọmọ okpia. Ighọghọ nuẹn o. Ighọghọ nuẹn. Yẹrẹ, yẹrẹ, yẹrẹ. Ighọghọ nuẹn, enọ biẹ o, enọ biẹ o. Iye ne u mu ne ukpo gha dee, ebọ si ẹre. Yossi Banana. Yẹrẹ. Ighọghọ nuẹn. Ughẹre, ọyẹn mwẹ sẹ mwẹ. Vbe ọmọ na ni ma ghọghọ mwẹ ru ẹ. Wa ta la yi na. I gha ghi ru, I gha gie na ti vbe ẹvbo ya fẹ. Erriọ wa. Ne I ghẹ iran ye ẹvbo biẹ mwẹ na na. Ighọghọ sẹ ọyẹn mwẹ. Ewu. Nẹ mwẹ. Ewu. Ma biẹ ọmọ okpia. Ma biẹ ọmọ okpia. Ughẹre, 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 ughẹre. I gha ghi ra, o, I gha gie na gha vbe ivbi ẹvbo hia ban. Wẹ i biẹ. Ẹdẹrẹ nọ. Ne ọ na te vbe ẹvbo hia mẹ, ne I gha rẹn vbene ọ khẹke. Ha, oghọghọ na khin, ọyẹnmwẹ na khin. Hi, a miẹn ẹdẹ vbenian, a miẹn ẹdẹ vbenian. Hi, Oghodua, enikaro wa wẹ sẹ. Olori, ọ vbe ye dee. Olori, yẹngbe, yẹngbe, yẹngbe. Yẹngbe, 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 yẹngbe. Gu wẹn ladian nẹ, yẹngbe, yẹngbe. Yẹngbe, gu wẹn ladian. Yẹngbe. Ivie eva, enikaro wẹ sẹ vbe egbe ogie mwa. Enikaro, enikaro wa ma ya mwẹ ne. Olori. Isagie. Isagie. Olori. Olori. Hiu. Enikaro vbe a tọ na ẹe. Vbe a tọ na ẹe. Ọ wa wu. Ọ wa wu. Iye, iye, iye. Olori rrie owa. Ivie eva te gha nọ kpẹ. Vbe a khin ya ya khama ogie mwa rẹn na wẹẹ, Olori kpa kevbe wẹẹ, ọmọ na na ne ọ werriegbe biẹ na, ogieva mwẹ kpa ne ọ ke biẹ, ọmọ ọkpa rre emwa. Ogieva mwẹ ma ghi rẹn ighẹ ọ dẹ egbe biẹ ọvbehe. Ọ ye mwẹ wẹẹ I gha mu ọmọ na, ne I mu gie ovbi iye mwẹ, ne I sẹ ọmọ ẹse, ne ọ vbe miẹn ọmọ tie ẹre ọghẹe. Sokpan, emwi ne I khian ru na, enikaro wa lahọ, wa ghi yabọ mwẹ. Wa lahọ wowo. Ẹdo wa iya họn. Ogie mwa. Rhie khuara khuara rhie gie ọbo. Ogie mwa. Ọnii rhie ma wẹ Ẹdunekhui, ọtẹn mwẹ Ẹdunekhui khin. Eo. What's the matter, Ogie mwa. Hey! Okalokalo rre evba. Oko, ko. Gie ma. Lele. Gie ma guan yọ. Lele. Guan yọ. Lele nu gie ya rukoro. Lele nu gie ya rukoro. Ẹna tọghi, ẹna tọghi, ẹna tọghi. Kẹkẹ ne a dee, wa ma tama mwẹ. Wa ma tama mwẹ, baba. Ui, baba, vbene ima wẹ si kẹ gbẹsẹ. Baba, wa ma tama mwẹ. Ya gua. Ẹdun. Vbe ẹmwata. Vbe ẹmwata. Ẹ o baba, ọnii rhie ma wẹ ọtẹn mwẹ nọ. A tuẹ ẹre nọ. Ọ rẹn vbene evba ghi ye, ọ ma gu mwẹ. rhie uwa wegbe. Ọ rhie uwa wegbe gbe. Ọ rhie uwa wegbe gbe. Ne a ye na ya nian, wa si ọmwa viọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa lahọ. Irẹn khuẹrhẹ. Ẹ vbe miẹn emwa ya. Nẹmẹ, wa tọ kpẹre nẹmẹ, u yerre dian. Ọmọ ne kini iran do vbe aban. Avbe ẹyin vberriọ ra? Nẹmẹ. Ọkhọ, ọkhọ. Ọkhọ, ọkhọ. La wowo. U gha miẹn nian. Iran na, ẹre koko vbe ima do wan sẹ vbenian na. Ne a na do miẹn wẹẹ, oko vbe ima na do ru ẹmwẹ ọnrẹn. Egbe emwa vbenian na, ẹse, ẹ i ru iran re nẹmẹ, la wowo nẹmẹ. Vbe ọ sẹ yi, ẹmwẹ wẹ kha mẹ na ya? Ẹmwẹ ọ kha mẹ na ya? Ghere ni guẹ, I ke gie ọdiọn wẹ ẹvbo iran nẹ. Mẹ ọ kha yan do gbo na ya vẹ, agbẹn wẹ ehan, ẹ i kha yan vbe do gbo na. I ke gie ọdiọn wẹ ehan. Ẹmwẹ ne I tama, vbene I ta ẹmwẹ yi, ne ọ gha rrọọ vberriọ. A ghẹ wan ọmọ ọghe ọmọ vbe ta khian re. Iran gha ye ẹki, emwi iran mu rrie ẹki, ọ vbe uki ne iran, ne ọ gu iran de emwi. Ọ ke iran gie ne ikaro. I gha re nẹ. Emwi iran ugbo ne iran rhie a gbe, okpia nọ, okhuo nọ, ne ọ gu iran gbogbo vberriọ, ọ ke iran gie ne ikaro. I gha re nẹ. Vbene I gha rriọ gha ye. Ẹo, gha re do rhie mwẹ furre. Ọvọ nian na dọlọ werriegbe, I ma ya ghe emwi ọkpa vbe rrọọ, emwi ọkpa rrọọ, iran ru gbe, iran ru gbe, iran ru mwẹ gbe. Ọkhọ, ọkhọ, wa tọ kpẹre nẹ. Ọkhọ, ọkhọ. Avbe egbe nian. Avbe egbe nian. Vbene I ghe wẹ na, iye ke wẹ. Iye ke wẹ. Ne ọ gu mwẹ ya hu iran yu egbe. Ne ọ gu mwẹ ya hu iran yu egbe. Ọ vbe nian ya. I tu wa gho mwẹ. Wa do a iwu, iyinyin mwẹ ne ọ gba gba ghe mwẹ. A ya ro na mu mwẹ, na mu viẹ, a bẹ na ma khian rẹn. Hihi, hihi. A da khian eva o, a da khian eva vbe ẹguae owa o, I ma rẹn ne I gha la vbọ. Kakabọ da mwẹ, ọ kakabọ da mwẹ. Okpia ọkpa ni re wẹ ẹmwẹ ne I ya rhie egbe yi mwẹ. Ẹke I miẹn na ma vbe wẹ na, I ghi khian te rọnmwẹ egbe vbe ẹvbo do gha mwẹ. Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ. Sokpan, Osanudazi kevbe enikaro. Ẹdun ne khui. Ọdọ ọmwa sẹ uwu oloko ẹre nọ. A do miẹn wẹ ọtẹn emwa khin. Ọ ke da mwẹ wẹ, I ghẹ te rhie wẹ ye owa vbe ọdọ ọmwa sẹ uwu oloko ẹre nọ. Sokpan ọkpa nọ, a rẹn mwẹ vbe a wẹ. Ẹ ma, te ye ivbe nọ. Erha enikaro ya mwẹ rre. Emọ. Ọsẹ, wa ghẹ ghi viẹ, wa ghẹ ghi khiẹkhiẹ egbe. Okhuo ẹhi wẹ, ẹ gha rre, u gha rrie. Ọdẹ ẹhi wẹ gha rre, u gha rọnmwẹ. Họn, ena ya fẹ, ẹ rọnmwẹ, ovẹn ma gualọ idagbo. Ma ne emwa na agbọn. Agbọn i mu ghe eke ne ẹrinmwi mu ghe. Ẹ vbene a roro yi, ẹ i rhie enikaro bu yi, ọnii ọvbẹ. I vbe kpọnmwẹ Oghodua, kpọnmwẹ enikaro. Deghẹ vbene uwa ya hu egbe miẹn nian, vbe a gha ghi ya rẹn, ẹ ghi mwẹ ọmọ vbene u ye. Ẹdun ne khui. Vbe a gha ghi ya rẹn, ẹ ghi mwẹ ọmọ vbene u ye. Heu, enikaro, wa ru ẹse vbe ẹdẹ nẹrẹ na. Gha ro mwẹ miẹn ẹdẹ nẹrẹ, ọ sẹ ẹdẹ nẹrẹ. Ne a lahọ, okhuo ne ọ gha gu ẹyin ighẹ okoro vbe, wa rhie gie ẹre. Ọ deghẹ ẹre ghẹ ẹdun ne khui, a ghi vbe rhie gie ẹre. Ne owa miẹn na gba, ne I gha rrọọ vbe oghọghọ, ne emọ vbe deba mwẹ ghọghọ. Erhọkpa ghẹ ghi sẹ ọghọẹn uwu egbe vbene iran rrọọ na. Enikaro na la ọna ru ọna mẹ. Na la ọna ru ọna. A da khian eva o, a da khian eva vbe ẹguawa o, I ma rẹn ne I gha la vbọ, ne egbe mwẹ ni o. A da khian eva o, a da khian eva vbe ẹguawa o, I ma rẹn ne I gha la vbọ, ne egbe mwẹ ni o. Ne egbe mwẹ ni o. Ne egbe mwẹ ni o. Azẹn wẹ oghọ ma vẹ, azẹn wẹ emwi ghọ ma vẹ, ovẹn gha gualọ idagbo miẹn, otọ ne ọ miẹn ue nọ nẹ.